Isumaqartoq taanna. Aluukkut tamassi tikilluaritsi, Jensi pinnguariulaarpoq Upernavimmiit, ersigunnaalaartarnini aaqqinnialerpaa. Utaqqiisaa uanga tikilluaqqusilaarpunga tamaanga unnummut aallakaatitsilaarnissatsinnut. Pisarnitsitut unnummut liverluta kisianni aamma arraa torraavutit, immaqa illupajussi. Ima pisarnitsitut unnummut malinnaasut eqqarsaatigalugit marloqiusamik pineqarsinnaagami, tassa liverluni malinnaasut taavalu kingorna immiussatut isiginnaarneqartoq. Taamaammat unnummut liverlusi aamma malinnaagussi, suminngaanniit malinnaanerlusi, aammalu allat malinnaatikkusukkussigit, nuannissaqaaq, deleqattaarussiuk una isiginnaagarsi. Jensi, ulapinnarmik nuannivissorpoq. Ilaa. Suu. Suu. Torrak. Uanga qasertut taartut tunuliaqutaralugu taamatut aallakaatitsineq aallartilaarpara. Jensi, illit unnummut arlaat malinnaatikkusussagaluarpiuk, kikkut unnummut malinnaasussanik pingaaruteqassappat tusarnaassalluta? Tassami malinnaarusuttunut aasiit tassa ilanngussoorumaarput. Tassa uani sineriammi ila nunarput aasiit tamaat kaajallakkumaarparput, Qaanaaminngaanniit Kujataanut Ittoqqortoormiinut, politikkikkut killiffik imaannaanngitsorujussuuvoq. Naalakkersuinikkut killiffik imaannaanngitsorujussuuvoq. Taamaammat immaqa ilissi Sisimiormiut aamma aallartissutigisinnaavasi, Sisimiuni sivitsortumik piffissami annersaanikoq ujaarineqarpoq, unnuaq inuusuttut kattussillutik una taasimapput. Taamatut una taasarneq ullutsinni ila akuerineqarunnaariartuinnarluni malunnartumik inuiaqatigiinni sakkortuumik inissittariaqaraluarnera. Politikkikkut qallunaat nunaanni inatsisiortariaqartarnagu angasippallaarnera. Oqaluuserineqaraluarluni akuersaarneqarsinnaanani inissisimasaraluarluni. Taamatut pisoqartarnera qanoq isumaqarfigaajuk illit, siulittaasutut Naleqqami? Sakkortuumik naalakkersuisunut piumasaqartariaqalinngilagut, qallunaat naalakkersuisuni sakkortuunerusumik inatsisiliussasut piaartumik saaffigissariaqalinngilaat. Una taasoqaraangat taamatut ingammik kattussillutik inoqatiminni sakkortuumik taamatut pisut tigummigassanngorlugu ingerlaannaq, eqqartuunneqarlutik ingerlaannaq parnaaruttalertariaqanngillaat. Akuersiuinnarnitsinni killiliisariaqalinngilagut, qanoq isumaqarfigaajuk, aallarteqquamma kikkuusinnaanersut, inuiaqatigiinni maanna killiffitsinni pisoq imaannaanngitsoq, akuerisariaqanngisarput, akuerinngilluinnarlugu qajartorfigisariaqarput, qanoq isumaqarfigaajuk siulittaasutut? Tassa uanga siullermik immaqa una taalaassavara unnummut, ulluni kingullerni liveqattaarama 130 tungaanut aamma 140 tungaanut malinnaasut malunnarami assigiinngitsorpassuusut. Uanga ullumikkut eqqarsarpunga taanna tikitsinnagu apeqqutigisat. Ullumikkut malinnaarusuttut tassaassasut toqqaannartumik, toqqaannanngitsumillu sunniuteqarfigineqartussat aalisarnermut inatsisissamik. Nioqqutissanik akitsornermik aamma eqqugaasut. Misigiguit siumuullutik IA-jullugilluunniit, suugaluaruilluunniit, tassa aana unnummut uanga malinnaaffigeqqulaagara. Soorliaat tassa Jensilu uani kattorneq oqallisilerutta aamma ilaatigut ersersigassat ilagigamikku qanoq pingaartiginera inatsiseqarnissaq, malitassaqarnissaq, suleriuseqarnissaq. Qinikkatut asuli neriorsueqattaarluta pisinnaanngilagut nalunngilarput. Kisianni aamma akerlianik naalakkersuisut malitassaqarput. Aalisarnermut inatsisissaq eqqartulaassavarput soorunami aamma. Kisianni aamma ikiorsiissutigineqartut ila nioqqutissanik akitsorneriinnaannginnami aamma kisianni piniartunik ikiorsiineq assigisaallu. Akitsuutinillu tassanngaannaq piiaaneq taanna maleruagassaniinnerulaarpoq imaanni qanoq taassavara tamaat oqartussaaqataaniitilaarpara. Taava ullumikkut malinnaasunut tamassinnut qujanarujussuaq taggerillattaagassi aamma taavalu ullumikkut aallakaatitsiviit pingasut atorpagut. Tassa Naleqqami YouTubemi tassani malinnaasoqarpoq. Uanga Facebookinni arlalippassuit malinnaapput. Aammalu Naleqqap Facebookinni arlallit malinnaapput. Taamaammat uani malinnaatikkusutakka tassaapput ullumikkut naalakkersuinikkut killiffimmi sunniuteqarlutut misiginatik kisianni eqqugaallutik naalakkersuinerlunnermut. Taava apeqqutigisarnut ersarissumik taarusuppara tupinnartorujuugami ullumikkut inuit pisinnaatitaaffii eqqartortarlugit, meeqqat pisinnaatitaaffii pisussaaffiimmi ilaa tikinneq ajoratsigit aamma. Persuttaasarnerit taakku akuerineqarunnaariartortut. Uanga aamma isumaqatigaakkit piffissanngoraleraluarpoq qangalili. Ataasiaannarata inuiaqatigiinni eqqartornikuusagut akuersaarneqarsinnaanngitsut taamatut persuttaasarnerit, ataaseq ullumi oqaloqatigisara, ima tusarnaagara oqaluttuartoq. Ersiutaa uaniippaluttorujuugami persuttaasartut ilarpassui kisimiikkaangamik ilassisinnaasut, inussiarnersinnaasut, arlalinngorlugillu unnuaannanngortoq amaalerlutik immaqa aamma, ima malugisimaarlutik arlaatigut, angussuanngorlutillu persuttaarusulerlutillu. Taamaammat unitsinneqartariaqarnerit taamatut asuli angalaannarneq nalusaminnik persuttaaniarlutik inissittarnerat ilumooripputit sakkortunerusumik inissiffigisariaqarparput aamma politikkikkut. Akuersaaruminaattorujorujorujuuvoq taamatut suusupaginninnermik inoqatimi inuunerannik akulerussinnaanermik. Taamaammat ilumooripputit taanna aamma uanga isumaqatigisorujuuara killiffik imaannaanngitsorujussuaq. Unnummut aallakaatitsinitsinni nuannertorujuuvoq aajukkua Paamiuniit, Sisimiuniit, Aalborgimi, Qaqortumi, Qeqertarsuarmi Fari aamma, Nuummi Pilutaq, Danmarkimi Juulut malinnaavoq, Akureyri aamma malinnaavoq, Nuussuarmiittuarpoq, Niaqornaarsullu, tassa sineriak siammasilaartut malinnaavarpasipput ullumikkut, tamassi tikilluaritsi. Taava una apeqqut qanoruna allaqqasoq, inatsisitigut inupilunngorsaanertut taarusuppara. Tassa aatsaannaq taaneqartoq. Tassa taava paasisariaqarpat taamatut, tassa 1933 taanna allassimagaa immaqa eqqartukkatsinnut tunngasoq aallarniinitsinni. Yes. Karl Ove Hukki aana allappoq, naak sukkut akitsuutaat peerniaraat suli malunnanngillat. Paasinarpormi aamma taamatut allattukassaasoq. Tassa Jensi uanga, taanna uanga Upernavimminngaanniit Inatsisartuni ilaasortatut sukkut akitsuut peerniarsimagaat naluara. Aatsaat tusagassiuutitigut paasivara Inatsisartuullunga, Inatsisartut siornatigut 31 saqqummiiffigineqarlutik, ilaanni unnuaannaq ullaakkut suliartortarpugut, Inatsisartut aallartileraangat nerrivitta qaavani ilineqartarput, akitsuutit eqqunneqaleraangata imaluunniit peerneqaleraangata. Inatsisartut aalajangereeraat Naalakkersuisut iliuuseqartarput. Maannakkut Inatsisartut 31 atornagit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortat arfineq-marluinnaat atorlugit nutaamik inatsimmi Inatsisartut inatsisaannik allaqqanngikkaluartut periuseqarlutik taamaaliortalersimapput. Inatsisartut atorfissaaruttutut inissisimanerput. Illuatungiliuttut soorunami qanoq inissisimassanersut allallu ilaa amerlanerussuteqarnertik atornerlullugu tusaqqusaarlutik soorlu una qujageqqusaarlutik aallartinnerannut inissinneq ulorianartorujussuarmik aallarpoq. Aamma kusanaagilaarpara aaqqiigaluartut inuit pissakilliorfigineq ilaannakusoortumik aaqqiillutik boligsikringimut inimut akiliutinik tapiutaasartunut aaqqiinera ajunngikkaluartoq. Kisianni utoqqartagut uagut naalakkersuisooqataanit nalaaninngaanniit allannguiniarsarileratta Inuit Ataqatigiinni nipangersartuarpaatigut kinguarsartuarlugu boligsikringi utoqqarnit utoqqaat tigusartagassaat aningaasaq ingerlaannaq annertusisinaannginnerput boligsikringi inatsisissaa suliareqqaariarlugu Inatsisartutigoortuuqareqqaarlugu aaqqeqqaarlugu aatsaat pissagatsigu. Taanna sivisoorujussuarmik noqqorussinnarlugu piumanngitsut Inatsisartunut iluatsikkatsigu kinguarsaqqippaatigut boligsikringi utoqqaat tigusassaraluit ilaasa allaat minus 18 kronimik inissillutik. Taava maannakkut tupinnartorujussuuvoq Finansudvalgimi maalisseq kuullertik seqqortilaaginnarlugu aaqqippaat. Suusupaginninnerat innuttaasunut anguniagaqarfiginngisaminnut utoqqarnut qanoq suusupaginnitsiginertik soorlu una uani takuteqqiinnaraat tupinnartorujussuuvoq taamaammat Inatsisartut taamatut killiffiat qiviarlugu Inatsisartoqarnikkut taamatut nutaamik suleriuseqalerneq, ajunngitsumik siunnerfeqaraluarpalluunniit suleriutsit illersugaasinnaasut, aaqqiissutaasinnaasut pillugit inissisimanissaa kaammattuutigisariaqarpoq. Tulleriiaaginnavipput maannakkut Siumukkut, aamma Peter Olsen Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisunut minneruniarnani, Inuit Ataqatigiit gruppia sinnarlugu soorlulusooq Erik Jensen naalakkersuisuutartut qaangerniaannarlugu ikkusseqattaarput akitsuutit peersimallugit. Taava pisiniarfinnut qanoq sunniuteqassappat, qanoq naleqassappat, Upernavimmi qangaaniilli sikusartumiittugut allanillu sukkut akilereerlutik isereernikuuaat, piiassavaat, utertipallassavaat, pisiniarfinni qaquguna atuutsinniarneqalersoq. Pisiniarfiit pereersimappaat, pisiniarfiit tusarniarneqaqqaarpat ilumut paaniarnersuut, imaluunniit landskarsi annaaginnariarlugu pisisartut namminersortut iluanaarujussuaqqiinnalerpaat, Pisiffikkut Brugsennikkut iluanaarujussuaqqiinnalerpaat, ila millionerpaalukasiit sipaarneqarput. Taamaattumik aaqqissuulluagaanngitsumik torrallataanngitsumik innuttaasunut taamatut ajunngilaq, ikiueriaraluarpoq kiisami akit apparsarneqarnissaanut sakkussanik iliuuseqaraluaqaat, qangaaniilli nilliaffigilerpagut, oqaluutilerpagut aaqqiisariaqartugut. Suli aaqqitassat allat amerlasoorsuit aaqqinnagit taamatut unnuaannaq aaqqiipallallutik inissinnertik torrallanngivippaat, inatsisaartarutsillutik inuit qinigaanni qulaassinnaavoq sulilernerat, amiilaarnalaarpoq, tupannarpoq. Tassa isumaqatigisorujussuuakka tassani Jensi, unnummut aamma tassani eqqarsarlunga naliliinialerutta uani eqqartuinitsinni ukua malinnaasorpassuit assigiinngitsorpassuarnik apeqqutissaqarassi malunnartorujuuvoq, immaqa apeqqutit utaqqisilaarutsigit, ilassinninnerit siulliutilaarumaarpagut, taava oqallisilaarluta ilissi aamma akuutissavatsigit. Kisianni uani pingaartorujussuaq Jens eqqartugaa tassaavoq tamaat oqartussaaqataanerani, allaat qasseriarluta tusarparput ila inuiaajulluta-gooq, assigiinngitsorpassuit taakkartorneqartarput, taavalu uagut nammineerluta oqartussaagatta. Kisianni Jens eqqartugaa una pingaarutilerujussuaq maluginiagassaq tassaavoq eqqarsaatigilluaanngiinnarnani kingunissai qanoq ittuunersut, qanoq timitalersorneqassanersoq, Naalakkersuisut ataasinnguamilluunniit uagut tusarliutinngilaatigut. Suleriuseq akitsuutinik peersiniaraanni, piigaqarniaraanni tassaasarami inatsisitigut allannguineq, taavalu aningaasanut inatsimmut allannguineq. Jensi, illit peqataanikuuvutit aningaasanut inatsimmut isumaqatiginninniarnermi. Qasseriarlusi boligsikringi, immaqa allalu, siulleq immaqa taaqqaalaaruk, qasseriarluta allannguiniarluta siunnersuuteqarnikuuvugut, tamatigullu oqarfigatittarluta aaqqissuusseqqinnermut taakku aaqqissuagut. Boligsikringi ilannguttariaqarami aaqqissuusseqqinnermut, taamaammat ineqarnermut siunnersuutigut suna tamaviaat kinguarsarlugit pisarnikuupput, sualummik Inuit Ataqatigiit aamma. Taava massakkut aperilaarlakka Jensi. Aningaasanut inatsimmut isumaqatiginninniarnermut peqataavutit. Qasseriarlusi sukkunut akitsuut, uagut akitsuutinik piiaajumagatta, qasseriarlutit angerpaatit taanna peerniarlugu, taavalu boligsikringi allanngorniarlugu, qasseriarlugu taanna eqqartorneqarpa? Tassa uagut akileraartarnikkut isumaqatiginninniarnermi tapeeriaatsit assigiinngitsut piiarneqarnissaat, akileraarut 28 procentimut apparlugu. Allaffissornikkut killisaanikkut aaqqissuussilluta isumaqatiginninniaqattaarnerput ilutigalugu anguttaarnikuuarput, allaat boligsikringi atorunnaarlugit allaffissoqutaaginnartut kommunimut qitiusumi aningaasartorlutik naatsorsorneqarujussuarlutik inissinneqaqattaartartut akissaajaataajunnaarlutik inissinnissaat eqqartortarnikuuarput. Toqqaannaq angussisoqarnikuunngilaq, akitsuutinik piiaasinnaanermut taakkartuigatta, akerlianik akitsuusersuipput. Aningaasatigut 85 millionimik landskarsimik iluanaarutaasumik puukut. Inatsit atuutereersoq atuutiinnarniarsarivaat. Uagut tamaviaarluta peerniarsarigatsigu ilanngaminerpaat 20 millionimik nalilimmik. Sukkut akisunerujussuaq taakkartorparput, naatsorsoqattaarparput, eqqunneranut qanoq sunniuteqartigissasut, qanoq akisuutigilissasut, tusaanata eriarluta maannakkut peeriasaarpaat tassanngaannaq, tusagassiuutitigut tusakkatsinni aatsaat sukkut akitsuutaa peerneqariataarpoq. Allaalluni maannakkut pisiniarfiit suli aaqqiiffiginngilaat tassanngaannangaarmat silaannarmi ila taamatut innuttaasunut kiffartuussineq periuserineqarujussuuvoq. Tassa naatsumik aamma immaqa taallugu ilaa soorlu pisiniarfiit pisiasatsigut eqqukkaangamikkit akilertarpaat taanna akitsuut. Taamaammat massakkut malugineqarnavianngitsoq uanga qularinngilara kisianni isumaqatigiissutaa uanga takusinnaannginnakku. Qiviarussi Inatsisartut nittartagaat uagut malinnaaffissarput soqanngilaq. Ajorpoq. Inatsisartuni e-mailigut ajorput. Naleqqami uagut e-maileqarpugut immikkut. Kiffartuunneqarnerput ajugaartarmat Inatsisartuni taamaammat uagut soorunami e-mailigut ajunngillat. Kisianni nassussinngilagut paasinnerinngilagut qanoq iliorsimasunuku. Ataatsimiititaliami qanoq aalajangersimanersoq ataasinngormilluni takusinnaanngilarput, aana takusinnaasatuarput Inatsisartut nittartagaanni. Naalakkersuisut nittartagaat qiviaraanni, kusanaq, naa allatartaa, qanoq iliorniartunukua, qanoq timitalerniarpaat. Ila nalinginnaasuunnginnami Jensi oqarneratut, taamatut akitsuutinik piiaaneq ataatsimiititaliaq aperiinnarlugu. Kingunissai qanoq inissinneqassanersoq sualummillu aningaasanut inatsimmi isumaqatiginniaqateqarsimagaanni taakku aamma aperineqartarput. Ilissi qanoq una takorloorpisiuk? Illit uuminnga ataasinngormilluni sianerfigitippit tutsaqartoqarpa? Naamerluinnaq oqareernittut tusagassiuutitigut aatsaat tusarparput. Aamma Hansimut anngukkakku Hansi aamma tupaallappoq aamma periuserineqartartoq qangaaniillu ila aamma peqataasalernikuugatta aatsaat politikkimi sunniuteqarniarluta ingammik tamakku eqqunniarneqartarnerat peerneqartarnerat aamma peerneqarnissaa uanga tamaviaarutigalugit 18-imi Naleqqami naammaleqimmata, ingasaleqimmata, nikussaarpugut, oqarpugut nunarput akitsuutit nunanngorpaat, inuit inuuniapiloortut kaasarfiini taamatut aallertoqartariinnarluni uerineq, politikkikkut piaarnerpaamik qimanneqartariaqarput, tusaqqusaartutut, qineqqusaaginnartutut, qujageqqusaaginnartutut nalilersorpaatigut taamani. Kisianni toqqammavilersoqattaarparput inuit kaasarfiini tigoraajuarneq, qanoq inuit kaasarfiini sunniuteqapilutsigisoq, qanoq inuit inuuniapiloornerannut ajortigisumik sunniuteqartigisoq. Upperilerluta maannakkut soorunami piiaalernerat qujanarpoq, kisianni periutit suleriutit malillugit kusanarnerusumik, pisiniarfiit atuisut allat tamarmik peqataatillugit naalakkersuinikkut akisussaassuseqarnerusumik, kusanarnerusumik tulleriiaarlugit suliaq ingerlattariaqarpaat. Tassa ukiarmi suliassaraluatigut maannakkut ikerinnakkut uippallerlutik immaqa inuit pikippallaaqimmata, aaqqeriarnertut inisseriaraluaraat kukkorujussuaqaat, sulipallattarnerput aaqqiigasuapallattarnerminni suleriuseq malittussaavaat, tusarniaaqqaartussaapput. Aap, atuisut soorunami amerlanerit una akerlerinavianngikkaluarpaa, kisianni tusarniaanerit ingerlanneqartarput, sapaatip akunneri minnerpaamik sisamat ingerlateqqaarlugit, nalilersoqqaarlugit, aaqqeqqaarlugit, demokrati naapertorlugit suleriuseq ingerlanneqartussaapput tamakkua, kisianni akitsuutit unnuaanni eqqunneqartarnerat taanna, periutini, suleriutini uani boligsikringimut sanilliullugu taamatut eqqussisarneq, Inatsisartut aamma periarfissinneqartarput misissuilaarnissaminnut oqaaseqarnissaminnut. Kisianni taanna avaqqullugu finansudvalgi taamaaliortalernera toqqissisimananngilaq. Taava tullissaaneq aamma akitsuutinik eqqussiinnartalissappaat. Amiilaarnartuusoq aarleqqutigisara tassa. Uagut ila saqqummiigaangata nipiliutigisarparput akitsuutit taakku toqqorterlugit eqquteriaraluakkasi. Ingerlaannaq uagut aningaasami inatsimmi taakkartorneqanngivillutik aningaasami inatsisissami siunnersuummi oqalugiaateqaratta avammut saqqummiukkatsigit aatsaat akitsuutit eqqunniarneqartut tusarneqarput, paasineqarput. Tupigusuntorujussuuvugut nipiliutigineqarnerunngimmata, kisianni saqqummiukkatsigit soorunami ingerlaannaq nipiliutigineqartut taakkartorneqartut inissittoqarpoq. Aamma akileraartarnikkut maannakkut akitsuusersuiniarnerit aggersut taakkartortakkagut upperineqanngillat, tusaaneqanngillat. Aatsaannguaq eqqunneqarpata akitsuutit saqqummeqqeriataarpata aatsaat inuit nillialissapput oqarlutik arraa aaqqiisoqalerpoq. Akileraarut apparniarsaralugu uagutsinnut isumaqatiginniutigineqarnikuuvoq. Inummut ilanngaat siumut ataatsimeersuarami taakkartornikuusaa eqqartorneqarnikuuvoq. Taamaammat killiffeqarnitsinni maannakkut akitsuisoqartalissappat taamatut piiaanermisuut imaannaanngitsorujussuarmik killiffeqassuugut, periuseq akuerineqarsinnaanngilaq, atorsinnaanngivippoq naamerluinnaq. Tassami ila ilumuuikkavit aatsaannguaq oqaatigigakku taava suna tullinnguuppa, suna ataatsimiititaliami amerlanerussuteqarneq taava atorlugu eqqussinnaavaat kingunissaat tamatta nalullugit. Taavalu qanorluunniit qiviaraluaraanni uagut illuatungiliuttuni partiini anginersaagaluarluta tusagassiorfitsigut kikkut apeqqutaagunarnerput nuannarineruneraat arlaannilluunniit, kisianni mikrofonit kimut tunniunneqartarnerat aamma pingaartorujorujoq. Qulaatungaani Arne Brobergiugunarpoq aperigaluarami liveinnarata aamma raatiukkoorsinnaannginnersugut. Kisianni uagut aqqutarinnginnatsigu taanna. Uagut sunnersinnaannginnatsigit tusagassiortut kikkut sammerusunneruneraat. Kisianni ersarissumik taasinnaasarput tassaagami suanniarnermut tunngatillugu taamanili suaartarpugut aamma nipituuliorpugut oqarluni malitassat malinneqarniarlik. Taamani Siumukkut siuttuummata naamik malikkusunngilaat. Inuit Ataqatigiit illuatungiliuttooqatigiitillugit arfineq-marlunnik taamani taakku ilaasortaqartut. Massakkut aqqanilinnik inissisimanikuusut. Taakku suaartarput aamma qaa malitassat malinniartigit. Nappaaviit? Aappi, una Karl Knud Bistrup Mølgaard, 057 allattoq. Taakkartukkasi atsioqataavusi sooq. Taamatut Naleraq aatsaat tusalinnginnakku atsioqataasimanerput, sunut tamanut pituttorluta naalakkersuisooqataasutut inissilluta, suna tamaat tunniukkipput naalakkersuisunut eqqarsartariaaseq taamaattoq. Utoqqatseraluarpunga qinikkatut inoqatinnut ataqqinnittусsaavunga kisianni taamatut oqaluttarneq qaamaasakinneruvoq. Suu. Uagut Naleqqaminngaanniit isumaqatigiinniutigineqarnermi aningaasamik inatsisissami peqataanitsinni ersarilluinnaqqeqqissaartumik ataasiarnatut oqaatigeqattaarparput. Siunnerfiginikuusagut assigiinngitsut sanaartornerup siammarnerunissaa aammalu aaqqiissutissat peqqinnissaqarfiup iluani annikitsunnguit alloriarnerit, avannaani scannereqalernissat, seeqquluttut, siffialuttut, utaqqisut ukiut amerlerpallaat suliarineqarnissaat nakorsaqarniarnerup pitsaanerusumik aaqqinneqarnissaa nakorsiarniartarnerup pitsaanerulernissaa sanaartukkat siammarnerunissaanni allarpassuillu pitsaasut isumaqatigiinniutigisimasagut ilutigalugit uanga atsioqataagama imaanngilaq inatsisissami naalakkersuinikkut siunnerfigineqartut tamaviisa akueralugu inissittugut. Taamatut eqqarsartariaaseqarneq naamik ikkappallaarujussuarpoq. Ineqarnikkut isumaqatigiinniarnermi peqataajunnaarnikuuvugut, akileraartarnermi isumaqatigiinniarnermi peqataajunnaarnikuuvugut, aalisarnermi inatsisissami peqataatinniarneqaraluarpugut, naalakkersuisooqataalluta, naalakkersuisut nutaarlu, naalakkersuisooqatiginngisarput isumaqatigiinniarfigisarlugit ingerlannikuuarput, Royal Greenlandikkut pissaanermut tuniusullugit, uagut peqataatikkusulluta, aalisarnermi inatsisissami akuerseqataalluta inissikkerusukkaluaraatigut qupperneq qulequtaannaat aallaavigalugu inissilluarpugut inuiaqatigiit aalisartullu uagut avaqqutiinnarlugit pilliutigalugu taamatut siunnerfeqarsinnaanngilagut. Taamaammat isumaqataannginnerit assigiinngitsut qimallugit. Uku aatsaat oqareernittut uteqqissavara akitsuutit sukkunut aatsaat uanga tusagassiuutitigut tusarpakka. Inatsisartuni eqqartorneqartartut, aalajangerneqartartut, ataatsimiititaliami aningaasaqarnermut maannakkut aalajangerneqaannarlutik aaqqinneqarput. Taamaammat atsioqatigiinnermut minnerpaannguamilluunniit puupassarineqarluni Naleraq taamatut nivinngarniarneqassanngivippoq qaamaasakinneq annertuallaarujussuaqaaq tassani. Taava ilumoortoortaleriarlugu tassa taanna erseqqissassavara aamma assersuutitut. Piginnittuunermut isumaqatigiissut ullumikkumut isornartorsiorneqarpoq partiini tamani. Akerliusuusaarput Siumukkut. Royali tikkuartoqattaarpaat tusagassiorfitsigut nalunaarlutik. Siumut immikkoortortaqarfiita siuttui ilai sualummik tikkuartuillutik susoqartoq soorlu ukua aqunneranngitsut namminneq partiiata atsioqataaffigisaa. Uagut taamatorluinnaq aamma pinikuuvugut isumaqatigiinniarnermi peqataavugut, immersueqataavugut, allaat takutissinnaavara qanoq isikkoqarsimanersoq qanoq uagut naqqigigaluarnersugut upperineqanngippat. Uagut allannguerusulluta peqataanikuugaluarpugut, immersuigaluarpugut. Kisianni ajunngitsortai taamatut isigisatik, politikkikkut isumaqatigisinnaasatik kisiisa tigooqqariarlugit. Siunnersuutigigut sinneri tamarmik allannguisussat, innuttaasunut malunnaatilimmik ikkussukkagut, tamarmik piiarneqarmata, aamma oqarpugut taava peqataassanngilagut. Taava akerlianik misiliivugut aamma Jensi oqarnerasut, tassami suleqataaniarsarisukassaagatta, immersuisaratta naalakkersuisunut aamma. Taava tunniussorpagut aningaasanut inatsimmut isumaqatigiinniarnermut suut allanngorusukkaluarnerlutigit, allannguutissat tamaavimmik piumanngilaat kisianni Jensi oqarnerasut, ataasiakkuutaannguit qiviassagaanni, angusaqarfigisagut, soorunami taakku immersuutiginikuugatsigit peqataanikuuvugut imaanngitsoq sinnera tamaat akuersaaratsigu. Tassa taanna oqarluartaarut atorneqartartorujussuaq nammineq atsioqataavusi. Uagutsinnut atorneqassanngilaq taanna. Massakkut Jensi oqarnerasut, akileraartarnermut isumaqatigiissumik anivugut, uuminngaanniit ajornermik suli ingerlagamik. Ineqarnermut isumaqatigiissumik anivugut, Aammalu nunanut allanut Issittuminut periusissamik pillugu aamma anivugut, nalunaarutigereerpagut taakkua. Massakkuluna susoqartoq. Uatsinnut taakkartuisoqassapput nammineq atsioqataagusumik, taava aamma eqqumaffigineqartussaq pingaartorujorujussuaq tassaagami, kikkunukua ukua allataat, uagut atsioqataasimagaluaruttaluunniit pisuutinniarneqarlutalu, uagut imarisaat allatarinngiivipparput. Siumukkut Inuit Ataqatigiillu aajukua siunnerfiit isumaqatigiissutigisaat naalakkersuinikkut. Taamaammat Inatsisartuni ilaasortaat ataasiakkuutaat, peqataanngittuusaarlutik aaqqikkumaarpugumigut oqaluttut akerliusuusaarnersuaq uanga taanna tassa aamma tusaakatalaarakku illit aamma eqqartulaakka tassani. Paasinartorujuullunilu ajoraluartumik killiffigilertarami taanna. Suu. Taava tassunga atalaarpoq aamma. Una tullia tikilaarusuppara, apeqqutisi tigoqqallattaalaarumaarpagut kisianni una pingaaruteqalaartorujussuaq immaqa, Sermitsiamiittoq takutilaarukku. Naak. Nassaarilaariarlugu. Tassunga aamma atagami suleriutsimut. Naak. Ataatsimiititaliaq. Aammaluunniimmi massakkut nittartagaq ajorami. Inatsisartut nittartagaat. Kisianni, tusarniaaneq ataatsimiititaliami ingerlanneqarnikoq. Tupinnalaartorujuugami, massakkut qiviaraanni Inatsisartuni ilaasortaq ataaseq ataatsimiititaliami peqataasoq borgmesterimik isornartorsiuisoq. Una qallunaatuua KNR-imiit takutilaarpara. Tassa sooruna tupinnartoq. Inatsisartuni ilaasortat borgmesterit susassarinngilaat. Naalakkersuisut kommuninut nakkutilliisuusussaapput. Ajunngilaq. Taavami isumaqatigiinniarta una, tamatta susassarigipput, tamanut soqutiginartoq, taamaammallu ataatsimiititaliamiit soqutigineqarsimasoq. Kisianni suleriutsitsinni marluk pingaarutillit tassaapput Inatsisartut suleriusianni paragraf 21-mi ammasumik imatut tusarniaasoqarsinnaavoq. Kisianni pisussaanngilaq borgmesteri takkutissalluni. Allaat takuara naalattussiatut nipeqartillugu, borgmesteri eqqartorneqartoq tusagassiorfitsigut Inatsisartununngooq ataatsimiititaliamut apersorneqarnissani pillugu taakkunnartariaqartorooq. Taavalu massakkut isornartorsiorlugu ataatsimiititaliami ilaasortap ataatsip. Paragraf 21 allaqqavoq taamatut aggersaaniaraanni tusarniaaniaraanni. Qanoq ingerlanneqassanersoq taanna tusarniaaneq nalunaarutigineqartussaavoq ersarissumik avammut. Ammasuussava, matoqqassava. Taasinnguamilluunniit tusagaqarnikuunngilagut qanoq ingerlaniarneraat. Taava ammasumik tamaat siammarternianngikkunikku paragraf 13 atuutilissagami. Taava nipangiussisimasussaatitaapput Inatsisartuni ilaasortat uani ataatsimiinnermi peqataasut. Ila kusananngitsorujuugami imatut isumaqataagaanni isumaqataanngikkaanniluunniit nivinngartuiniarsarineq, imaluunniit kusassaaneq, tassa tamarmik atorneqarsinnaagamik taamaasiornermi. Uagut Inatsisartutut kommunit susassarinngilagut akuleruffiginissaannik. Tusarniaaneq isumaqanngilaq naalattussiaatitsineq borgmesterinik. Kisianni tassa taanna suleriuseq qasukkaraluttuinnarluni uanga misigilaartunga inissisimaffigisaa allaat massakkut naalakkersuisut ila ataatsimiititaliamut tunniussiinnarlugit, takkuna aaqqipparput aningaasanut inatsimmi allaqqasoq. Inatsimmi allamik allaqqasoq allanngoriasaarpaat. Ila tupinnartorujuugami. Imaluunniit arlaannik paatsuungaarpunga Jensi. Tassami taamatut akitsuutit piiginnarneqarnerat, taava politisikeringa aaqqinneqarnerattut, aamma tupinnartigivoq, Inatsisartoqarnikkut ataatsimiititaliavoq soorunami kommunimi sukkulluunniit tusarniaasinnaapput sulinerminni atugassaminnik. Ja. Kisianni kommuni ulluinnarni aqunneqarnerannut nakkutilliinerannullu Inatsisartut akuleruttussaanngillat, toqqaannaq, ulluinnarni ingerlatsinermut. Taanna Naalakkersuisut, tilsynsrådilu tassa toqqaannartumik assigiinngitsutigut taanna ingerlattussarivaa. Taamaammat, sinaakkutit qaangerneqarlutik inissinneqarlutik aamma ataatsimiititaliap matoqqasumik nalinginnaasumik nammineq oqaaserisimasut soorunami annikkaanni avammukarluni atorneqarsinnaapput kisianni toqqaannaq ataatsimiititaliami susoqarsimanersoq borgmesteri qanoq inissisimanersoq, ataatsimiititaliap siulittaasuat pisinnaatissimanngikkaanni taamatut avammut, ilaanni uagut oqaaseqarusunnartartorujussuugaluarpat ataatsimiititaliami anngussukkavut pillugit, qanoq illuatungilersorneqarnersugut, qanoq pissusilersortoqarnersoq, matunngikkaangata qanoq oqaaseqartut, matugaangatalu qanoq ilaatigut mumittoqarsinnaasarami aamma tupinnartumik. Tassami imaluunniit taamaaliortaliinnartussaasugut. Tassami ataatsimiititaliap ammasuusinnaanerat inunnut ataasiakkaanut tunngaviginngikkaangata taanna ilungersuutigisarput. Qallunaat Nunaanni nuannaartoruinnittarnerput ilaanni qinngarineqartaraluarluta. Ajunngitsortai tamakkuupput ilaat Qallunaat Nunaanni naalakkersuisinerminnut apersuisut. Inuiaqatigiit tamarmik malinnaatillugu peqataatillugit suna pineqarnersoq ammasumik ingerlatsinerat nunatsinni taanna atornerusariaqarpoq. Uani qineqqusaarutaannaallunilu oqaasiinnaasuugami Inuit Ataqatigiit siutoralugu ammanerusumik innuttaasut tikillugit nunap inuit periarfissillugit allannguisa, oqaatsit taakku allannguineq killormut saakkami matoqqatigiigami aatsaat taamatut, innuttaasut aatsaat taama periarfissinneqanngitsigigamik, allaalluunniit kiisa aalisarnermut inatsisissami aalisartut tusaaneqarusunngillat, tusarniartuusaariarlugit, tusarniarsimanngivillugit inatsisissap siunnersuut kikkut suliarisimaneraat naluneqanngitsutut saqqummiunneqaannarpoq, aamma qinnuteqaquteriarlutik Kalaallit Nunaanni ajornartorsiormat sila peqquteqartumik qinnuteqakaareermata Qaanaarmiut Ittoqqortoormiut kisimi 75 tunillugit decembarip 27-ani 300 sinneqartut qinnuteqaat tigusimasatik nalilersorneqarlugit oqaloriarlutik maannakkut ilaannaat tunillugit ilaallu nassuiaaffiginagit, pissutsit assigiinngitsut tupinnartorujussuarmik inisseqattaarput. Tassa tupinnartua qularnanngitsumik aamma uani apeqquterpaaluit takkutillattaarpoq massakkut kingusinaaq ikkussimaguit, malinnaalersimaguit. Taava qujanarsuaq tamassi apeqquteqaqattaarassi kisianni aatsaannguaq aallartilaaratta oqaratta U Jensilu oqallinnerput ingerlaterujulaassavarput taava aperigussi imaassinnaavoq tassunga tulluarpat akuutillattaalaaripput kisianni tulleriiaarnianngilagut suli apeqqutit, ammaassiumaarpugut takannaarluta kingusinnerulaartukkut tassa immikkuullarissumik taamatut inissereerutta oqallisigilerani. Kisianni ilumoortortaa tupinnartortaalu uaniikkami ullumikkut suleriuseq imaakkami inatsisiliortarpugut tamanut atuuttoq. Taavalu naalakkersuisut ikiuiniarlutik qanoq ikiuiniarnertik eqqartoriarlugu tamassigooq ikiussavatsigimik oqariarluni, tamassi qinnuteqarniarassimik oqariarluni, ilaannaat tunillugit. Taavalu ersarissumik tamatta takusinnaanagu kikkunuku sooq qanoq tunineqarsimasut. Sooq tassaniittuinnaat, sooq uaniittuinnaat, sooq ukua. Taavalu qiviaraanni tunngaviusumik Parisimi isumaqatigiissumik ulapinnikoqalutik, utaqqilaarit Christian Bernhardsen, naamik oqallinneq ullumikkut livernermi apeqqutigisaq una, taava qineqqusaarneq ingerlapparsi apeqqutinut akinaveersaarnikkut. Naamerluinnaq oqareerpugut ullumikkut uagut oqallisilaarniarpugut pissutsit eqqartorlugit ilissi apeqqutisi tigullattaarumaarpagut kisianni una ullumikkut imaanngilaq kikkut tamarmik taava apeqquteqaqattaarlutik tigoqqaannavissagigut. Taamaasioreerpugut una sapaatip akunnera marloriarlunga apeqqutisi tamakkiallugit unnummut una oqallinneq ingerlatsilaarniaripput killiffik qanoq ittuunersoq taavalu aamma ilaatigut assigiinngitsunik paasisaratsigit immitsinnut apersorluta. Tusaasiorfiit taamaasiorneq ajorput. Taamaammat qineqqusaarnertut taaneqarsinnaanngilaq. Naluara qaqugu qinersisoqassanersoq. Kisianni tassa taanna aamma maluginiagassaq uagut soorunami aamma pisariaqartikkatsigit oqallisigisagut qanoq saqqummernissaa aqussallugu. Tassami taamaasiortuaannarpugut tamatigut oqallikkaangatta. Kisianni kipititsisaqattaarneq imaasiorusummi kingorna takugaanni immiussatut akunnattuunganarsinnaagami. Taamaammat ersarissumik taaniarsaripput taanna apeqqutisi tiguniarsarillattaalaarumaarpagut imaat piffissaqaraangat immaqa uunga pulatinnissaanut pisinnaagaangatta. Kisianni oqarsinnaanngilanga apeqqutisi tamaasa tigoqqassavagut. Kisianni ullumikkut tassa taanna malinnaasorpassuit massakkut malinnaapput taaliulaartorujuuvoq. Aamma oqallinnermut uani pingaaruteqalaartorujummik immaqa aamma taarusutannut pingaaruteqartumut uannut. Tassaagami uanga kikkut tamarmik isumaat aamma ataqqisarpara kisianni imaanngitsoq isumaqatigalugu. Jensilu ilaatigut aamma assortuutilaartarpugut qanorpiaruna nipeqassasoq ukua politikki assigiinngitsut assigisallu kisianni anguniagaq anneq isumaqatigiiffigisartorujuullutigu. Taavalu eqqartuigaangatta makkuninnga ataasiaannartaq oqartarpugut aana kingunipilussaa aalajangigarniarussiuk imatut. Mittarfissuarni inatsit kingumut qiviaqqissinnaavarput, ukiut tallimanngulerput, taamani apeqqutigaarput, sorsunnersuaqartussaq nalullutigu, coronaqartussaq nalullutigu oqaatigatsigu, imatummi allami pisoqassappat uagut aqussinnaanngisatsinnik, aa, naamik taamaattoqarnavianngilaq. Akissuttaat. Qanoq pisoqarpa aalajangiinerup kingorna, nalilersueqqittoqarpa? Naa. Sulilu nalullutigu Kangerlussuaq matunissaanut qanoq pilersaarusiornersoq. Taamaammat ukua eqqartukkagut, eqqartorusuppakka uanga ammasumik ilissi tamassi tusarnaartuliullusi. Paasissutissat kingusinaarlutaasi pinnginniassagatsigit. Aalisarnermi inatsit takussavarsi tassanngaannaq akuerineqassaaq. Suliareernikuuaat Siumukkut IA-kkullu akerliusuusaartartunukua ataasiakkuutaat iluareqqusaarniarlutik. Uagut oqaatigeqattaartarparput. Aatsaat Siumukkut tunuliaqutaallutik Inuit Ataqatigiillu saqqummiussinnaavaat naalakkersuinikkut. Tunuliaqutaqaratik susinnaanngillat. Puigugaqarpunga tassunga Jensi. Naamik ajunngilaq tassa. Soorunami malunnarpoq assigiinngitsumik, maannakkut kipparissorujussuarmut oqallisigerusaarnerput. Inuit aamma apererusuttorujussuunerannut, maannakkut uanga maluginiarpara immaqa livertannginnerput sivitsulaarnera ilutigalugu apeqqutissanut ulikkaarsimarpasipput. Aamma ilaasa live-innarnata KNR-i kaammattuutigigaluarpaat, kisianni KNR-imi soorunami anngussukkavut ila killeqarput, demokratiimi taakku politikkikkut akuleruffigineqarnatik ilanngukkusutatik kisimi ilannguuttarmassuk, killeqarput. Kisianni una immaqa 08.03, Morten Møller ikkussaa, biili tupigisatik. 08.03. 08.03. Aa, una, yes. Suu. Aap. Biili tupigisatik amerlavallaalersoraakka, isornartorsuinavinneq Naleqqamiit arlalitsigut tapersersuisuusarniarlunga qatsuttuuleqqavara sunniutit, oqarluartaarutit, isorinnippallaarnerillu uniffeqanngisussaattumik terfatsipparsi, tamannalu qularinngilara naammagineqaleriartortoq, kukkussuteqariartuaarpusi. Tassami, uagut poortornagu oqaatigisarparput aamma isorinninnerinngillat, piviusuupput, eqqartukkavut maannakkut akitsuutit aallartinneranninngaanniit periuserineqartut, suleriaatit naapertorlugit, naapertuutinnginneraniipput, qinnuteqarsimasut, nunatsinni nuannariinnarlugu qinnuteqartut uanga ilimaginngilara, Kangersuatsiaarmiut, Aasiaat Eqqaamiut, Kujataarmiut, sineriak tamaat isigalugu aalisartut piniartullu nuannariinnarlugu qinnuteqanngillat, ilaananngillat. Tasiilap eqqaani siorna decembarimili siulianili ukioq ataaseq sioqqullugu qinnuteqaqattaalerput, Ittoqqortoormiut Qaanaarmiut ukioq ataaseq sinnerlugu qinnuteqaqattaalerput. Aatsaat ukioq ataaseq qaangiuttoq sinnereeraalu, aaqqiiffigigaanukua. Taamaammat isorinninnerunngillat pissutsit piviusunik taakkartuinerupput. Aamma isorinninnermut ilaanni sakkortuallaamik oqaaseqarnitsinni uagut, atsioqataasimanitsinni toqqammavilersorneqartut aallaavigalugit ersarissarparput, naalakkersuisooqataannginnatta illuatungiliuttuugatta. Uagut taakkartuinngikkutta kikkut taakkartussagamikkit. Kina kalaaliua, nunap inui aallaavigalugit sulinissamik toqqammavilersunnginneq, aap isorinnittut taanna taaneqassapput taaneqarniarlugu kisianni pimoorupparput aalajangiusimallugulu nunap inuit taakkuusariaqalersut aallaaviunerusariaqartut aalisarnikkut aatsitassarsiornikkut inuutissarsiornikkut allarpassuartigullu pisinnaatitaaffeqarnerat. Taamaammat, kunngeqarneq, aqagu kunngitaassaagut, taama oqalupput ilai. Naa, kisianni Danmark. Uagut, suu. Uagut, toqqaannaq oqarpugut qallunaanut kunngitaalersoq, qallunaanut uagutsinnut kunnginngortinnikuusaat nunasiaasimanitsinni kunngitut taamaattussaannartut isigineqartut aamma isorineqartarpugut oqartaratta qallunaanut kunngiat, soorunami uagutsinnut nunasiaatigiusimasutut inissisimagami taava uagutsinnut aamma kunngiutikkusuppaat. Taamaammat, siunnerfiit assigiinngitsut isorinninnerinnarmut taakkartuinertut inississappata uggornalaassaaq, kisianni isummersortarnerput tassa tassaniippoq, ersaritsumik isummersinnaasarnerput, ilaanni qingarineqartarpoq, kisianni nuannequtaa isorineraasinnaarluta, uperorartorsinnarluta, politikkikkut aaqqiisoqariataartarnera uagutsinnut nuannertartorujussuuvoq. Uagutsinnut peqqutaanerpaajunnginnami kia aaqqinneraa, kina anguneraa, kisianni nunap inuinnut iluaqutaasumik aaqqinneqarpat iluarnerusarami. Maannakkut iluarsisariallit taagugassat aaqqitassat amerlangaarmata, isorinniinnaavitut isikkoqarsinnaavoq Kalaallit Nunaat ingerlanneqarnera ajorami, ilaanarami, nunap inuit aallaaviunnginnamik, taamaammat isorinninnerusariaqaraluarpugulluunniit ingasangaarmata ingerlatsinerit maannakkut, politikkikkut neriorsuiinnarnerit oqaatsit kujassakka timitaqanngitsut amerlangaarmata. Tassa ilumuuippoq uagut taqqisata tassa uani ujarleriorama soorunami aamma maluginiagassaat ilaat uanga ersarissumik taarusutara uaniippoq. Inatsisartuni sulinitsinni uanga oqarnikuuvunga anisitaagattali Inuit Ataqatigiikkunni kalaallit illersorlugit pigatta. Isornartorsiornagit pilaarta. Ukiut marluk ingerlarsoriornikuuvugut naalakkersuisooqataalerluta taavalu aamma kinguninngua annerusumik Inuit Ataqatigiit isornartorsiornagit. Anisitaagatta. Inuit soorunami isornartorsiuinerit ingerlattarpagut, oqallinnerit sakkortuut, sakkortoorujussuit, taanna ipaappallaarnartaat taakkartorneqartarnikuugaluarpugut ilutsinni torersumik aaqqinniartarnikuugaluaratsigit. Suu. Taavalu allaat illuatungiliuttunngoratta oqaaseqarnaveersaarpugut taannarluinnaq piniarnagu. Isornartorsiuiniaannarluta isornartorsiuiniarata. Aamma qatsunnarsisarami taanna. Illuatungiliuttuullutalu massakkut inissisimalluta pisussaaffigaarput naalakkersuinerlunneq takugutsigu isornartorsiussallugu. Uagut misigivunga partiitut misilikkaluaripput suleqataanissaq pimoorussilluta saqqummiussaqattaarnikuuvugut isumaqatiginninniarnermut tamanut ilaatinneqarnikuuvugut piffissaq kingulleq tikillugu. Kisiannili killiffeqartariaqarami aamma uanga tupigisakka uanngaanneerpoq. Aatsaannaq Jensi oqarnerasut immaqa taasinnaavara qaammaasakinneq utoqqatsissutaajunnaarami. Massakkut kukkussutit nassuerutigisinnaanagit allaat inatsisit malinnagit, maleruagassat malinnagit, suna tamaat pisarnitsitut atorunnaarlugu, amerlanerussuteqarneq atuinnarlugu ingerlatseriaaseqarneq maluginikuugatsigu. Taamaammat massakkut uagut isornartorsiuinitsinni, uani immaqa takuteqqaapallalaarusuppara skærmi una, ingerlaqqinnginnitsinni, aana danskit nassiussaat FN-imut. Namminersornermut inatsimmi tunngatillugu aana allaqqasoq. Paragraf 21 pigivarpunngooq. Taamatullu Danmarkip Kalaallit Nunaatalu Inatsisartuisa akuerinissaata tungaanut taasissutigineqarneq avissaarnissamik immaqa taaneqartartoq. Namminiilivinnissaq taasissutigineqarnissaata tungaannaanut danskit kunngeqarfianiissaagut. Danskit kunngeqarfiat qiviaraanni ukiut tusindit piunikuupput, tusind sinnerlugit. Danmarks Riges Grundlov, rigsfællesskabimiinngilaq, rigsfællesskabip kunngeqarfigerinngilaat arlaannilluunniit. Oqaaseq taanna naluara suminngaanniit pisarneraat. Kisianni Danmarkip dronningerivaa, Danmarkip kunngerivaa, Danmarkip kunngikkormiorivaat. Uagut FN-imut nalunaarut malillugu anigutta. Uagut kunngeriunnaassavarput, tassa taanna nalunaarutigineqarnikoq. Taamaammat Jens ilumoorluinnarpoq, ukua piviusut ilaatigut eqqartuleraatsit aamma sakkortusinnaasarput qanoq assunga uagut oqaluleraangatta. Aamma Jensilu qasseerluta taanna eqqartornikuunerparput. Uummammioqarluni, oqallikkusulluni, ilaatigut toqqaannarpallaamik aamma tunngavilersorneq. Ilaasa ajorisarpaat. Taamaammat Morten, sakkortugigukku oqalliseriaaserput ukiut marlunngajassuit nipeqarpiarnikuunata ajuusaarutigaara. Uanga eqqarsaraluarama ukiut affaa kingulleq saaffiginnittorpassuit iliuuseqaqqulluta nipilioqqulluta oqariartuutillit Kiisami immaqa nuannaassagaluartoq takkuuk illuatungiliuttuni partiini anginersaat kiisami illuatungiliuttut sulilerpoq. Kisianni tassa periarfissiineq aamma atornikuugatsigu ilutsinni tamatigut nuannarinngikkaluarlugu isornartorsiorusuttorujuugaluarluta periarfissanik ujartuinikuulluta aamma tunniussigaluarpugut periarfissanik naalakkersuisunngortunik nutaanut. Tamattami angorusukkatsigu nunatsinni naalakkersuineq iluatsilluartoq. Kisianni ajoraluartumik tassa anguniagaqanngikkaanni, bloktilskuddimik aqutserujuinnarusukkaanni, massakkutut pissutsit tassa tikinneqassapput. Tassa taanna ajuusaarnalaartua. Kisianni oqallinnertai oqallitsitsiniaraluarpataluunniimmi nuannissagaluaqaaq. Kisianni tassa tikinneq ajulereqqagipput una taanna, tusagassiortut kunngikkormiut soqutigisorujuugaat ataqqivara aamma allat ataqqinnittut kunngikkormiunit imaanngilaq uanga, ileqqoreqqusat inatsisit assigisaallu malillugit ingerlatsererusoriarama imaanngilaq paasinngikkikka inuppassuisa alutorigaat kunngikkormiut. Taamaammat qangalili aamma taanikuuippoq. Uanga siunnersuutiginikuuara 18-imi sassarama Free Associationissasugut taavalu nalinginnaasumik, Islandi iliuuserisimasaa ilaarnissaanut uanga siunnersuuteqarnikuullunga kunngeqarfimmi Danmarkimiit, kunngeqarfik Kalaallit Nunaajunngilaat, kunngeqarfik naalagaaffeqatigiiffiunngilaat, kunngeqarfik Danmarkimiit aninissaq Islanditut siunnersuutiginikuullutigu. Jens arlaannik oqaaseqarusuppasik. Aperilakkit. Ja. Maniitsumi ullaaq immikkuullarissorujussuarmi politikkikkut nunatsinni oqaluttuarisaanermut pisoqarpoq. Tassa, nalinginnaasumik kalaallit isumaqataanngikkaluaraamillu saqqummiunneqartuni ileqqorissaartut isummersoqataasarput. Kisianni aamma arlaatigut killiliiniarlutik, ingasattoqarpallaaleraangat nikussaartarput. Ullaaq, nikussaarlutik, aalisarnermut inatsisissaq millionerparujorujussuarnik akilik, 10 millioner ataannagu akilik. Isumaliutissiissut. Isumaliutissiissut. Ikuallanneqarami Maniitsumi. Eqqaavimmut miloriunneqarami ikuallanneqarluni. Tusarniaaneq ajorigaaramikku naapertuuttut imminnut tassani ila isumaliutissiissut saqqummiunneqarmat Ilulissani isumasioqatigiitsisoqarpoq, Nuummi isumasioqatigiitsisoqarpoq, naalakkersuisuusut taamani oqarput aalisartut tusaaneqassasut taakku oqariartuutaat ilanngorlugit inatsisissamik siunnersuutigineqassasut. Naalakkersuisut nikipput, naalakkersuisut nutaaq, sineriammi angalavoq, allaat angalagaarami atuivallaarsimalluni aningaasat atoreersimallugit finansudvalgimi qinnuteqarpoq, taanna namminermini aamma inatsisimik naapertuutinngilaq, qinnuteqaqqaartussaagaluarpaa angalannginnermini. Kisianni ajunngilaq, taava naalakkersuisut maannakkut pigujaa nammineq suliakkiinikuusut isumaliutissiissummut. Demokraatit allallu peqatigalugit suliakkiissuteq, qanoq suna imaqassanersoq suliarissaneraat tunniunnikuusaat maannakkut naalakkersuisut aamma, naalakkersuisunngoriasaarami Kim Kielsen tassunga. Taannalu qeqqissaarluni saqqummiutipallappaa, soorunami sineriammut saqqummiuteriarlugu aalisartut uagut noqqaassutigaluarparput peqataatinneqassasut, inatsisit 77-iusut, kapitali 17-iusut, nassuiaatitaqartut kalaallisuut 146 quppernertalik, quppernerpaalu kasinnik imalik, inatsisit maannaanngitsooramisut aalisartunut qanoq paasisariaqarnersoq paragraffikkaarlugit kapitalikkaarlugit eqqartugassaralugu pinngivillugu, taamatut, Siumut oqaluppugut aamma qangaanillu tunniutereerpugut tamaasa. Isumaqatiginniaratta, aaqqereerput inatsisissami siunnersuutitigut angutereerpagut uagut suliagut aallaavigalugu inissippoq. Taamaannan naalakkersuisut isumaqarput, naalakkersuisut imatut siunnerfeqarput, tusarniaanermut saqqummiussaat kusassaariarnerat, qanoq isumaqarfigaagut killiffik taamatut suleriuseqarneq, aap isorinninneruvoq sullarlunnerungaarmata, aalisartunut tusarnaanngingaarmata, kattuffik nivinngartaaraat ukiarmi naalakkersuisuutitaqartut isigaakka, partiiqatiginikuusartik imaluunniit partiiqatiginerpaat suli. Uangaluunniit kisoqartareerpunga partiiqatigisimasartik, aaqatiginngingaarami kattuffik pilliutigalugu nivinngaqattaarpaat aalisartut tuusinterpassuit, ilaasortaaffigisaat. Sineriammi, kattuffiit allat toqqaannaq isumaqatiginniarfigeqattaaqqinnagu maannakkut kisermaassiniarlutik amerlanerussuteqarnata atorlugu aaqqiiniarnerat, aaqqikkumaarparput oqalunnerat, Siumut illersuisuuvoq umiatsiaararsortuni sineriammut, Taamatut oqaluinnarpara tulleqqissisimanartinngilara peqqutigalugu uanga ukiorpassuit tusaanikuuara Siumut piniartunik illersuisuuvoq, piniartut maannakkut atugaat ajungaarmata nungulerlutik, allaat akilersinnaanngimmat qimaqarlutik allamik ingerlaqqinnikuullutik. Isorliunerusunut nunaqarfinni Siumut illersuisuuvoq, ukiorparujussuarni sanaartorneq uninnganikuuvoq, ilungersorujussuaqqaarluta aatsaat nammineq illuliassat sananeqartartut uagut tamaviaarujussuaqqaarluta inatsisini aporfilersorneqarluta qaqilerlugu ukiarmi juullilersuut suli qaqikkumanngikkaat suliarilluarsimannginnamikku iluatsillugu allaqqaqattaarluta saqqummiutillugu upernaaq aappassaaniissavarput. Ukioq manna neriuppunga angumerineqassasoq. Qanoq isumaqarpit taamatut Maniitsormiut immikkuullarissumik ullaaq iliornerannut, Piili? Naleqqamik siulittaasutut. Tassa uanga maluginiartorujuara ataaseq tassunga tunngatillugu. Immaqa oqaluttuarisaaneq kingumut qivialaaraanni taamaaserusuttartorujuugamik illillu oqaatsitit tassunga aamma tunngalaaramik. Inuit Ataqatigiit IA-jungallarmat qassit tusarnikuunerpakka taamatut oqaluttut. Siumut qanoq innikuunersoq massakkut aamma aatsaat eqqartorpat. Kisianni allanngornikuunerat ukua partiit anguniaat allanngornikuunerat tupinnanngitsumik kingunerivaa taamatut ikuallallugu isumaliutissiissut pimmata. Soorunami aamma tunniutiinnaratik kisianni malunnartumik paasisinnaanagu naalakkersueriaatsikkut killiffik qanoq tassunga ingerlasimanersoq. Allaammi qasseriarlugu ila taasarparput, aamma taasarpara uanga, Greenpeace nutaaq Inuit Ataqatigiussappat arlaalluunniit eqqunniarsarineqartoq malunnartorujuusarami piniagassat pingaaruteqarnerupput illersornissaat piniartuninngaanniit, immaqa innuttaasuninngaanniit. Taamaammat isumaliutissiissut taamatut naalakkersuinikkut takutillugu isumaqatiginagu tunngaviusoq massakkut inatsisissami siunnersuummut. Uanga paasilluarsinnaavara. Aammalu pingaartutut uani qiviaraanni maluginiarpara sualummik Siumumi Inatsisartuni ilaasortaq sinniisoq ataaseq allaqattaarnera, naamik aaqqissavarpummi, una aaqqikkuarta taamatut isikkoqarluni akuernavianngilaq. Aali Siumut nalunaaruteqareernikoq uagut piareereerpugut aana suliarput. Tusarniutigigaannuna takutinniarlugu takkuuk aana uagut aaqqiligarput. Malugisinnaasanni uaniigunarami tupattunukua isumaqatigineqanngimmat aalisartunit, piniartunit, kikkut tamarmik atuisut nunatsinni qisuariarput isumaqatiginagu suliaat Inuit Ataqatigiit aammalu Siumut takorluugarsuat aajuna. Taamaammat aallaqqaammulli mattussiniarsaralutik Siumukkut sulinikuunerat, tassa taamani Kim Kielsen naalakkersuisut siulittaasuugallarmat ataatsimiititaliarsuarmik pilersitsipput. Taamaallaat naalakkersuisooqatitik tassaniitikkusukkaluarlugit. Taamaallaat suleqatitik tassaniitikkusukkaluarlugit. Uagut alapernaattutut inissinnikuuvugut taamani. Taamanili ingerlaannaq oqarpugut una suliaq naamik suliaanngilaq kalaallinut. Allat sullillugit inissinniarneq tupinngivippara taamatut takutitsimmata Maniitsumi. Tupigusuutigisara uaniinneruvoq assaat sivisuumik qineqqusaarnikuupput allaat 21-mi aamma Siumukkut Inuit Ataqatigiikkullu taamaasiniarnatik neriorsuisaqattaarlutik. Upperineqarnikuullutik qinigaarujorujussuarput taakku partiit marluk. Aappaa 12-nik Inatsisartuni ilaasortaatitalik qinigaanermi aappaalu qulit. Aana tassa suliaat. Taamaammat taamatut ikuallallugu takutitsineq. Oqarnianngilara pissusissamisut pisoq arlaannilluunniit kisianni paasisinnaakkuttooqara taanna qamannga isumaqataanani kiisami naammagittarunnarluni takutitsineq. Qasseriarluta oqartarnikuuppat innuttaasut oqaloqatigaangatsigit assaamik naammagittarpugut. Aap, qinersisartut taamaallaat danskinut naammagittanngillat. Aamma naalakkersuisuutitaminnut ilaatigullu partii illersorniaannarlugu naammagittarfigisorujorujussuullugu. Qularinngilaralu massakkut sualummik Facebookikkut Inatsisartuni ilaasortat ataaseq allaqattaartut, aaqqissavarput, suna tamaat nalunngilara aaqqissavara. Siumukkut tulliani qineqqusaalerpata Inuit Ataqatigiikkullu. Tassa taanna oqariartuutissaat, uagut ajortuliarsuagut aaqqeqqissavagut uagut qineqqikkutsigu. Taamatut uanga isumaqarfigilaarpara taamatut ikuallaanerat inatsisissamut taanna isumaliutissiissut tunngaviusoq. Aamma. Ukkuara. Naamik, ajunngilaq, tassa aamma siulittaasut taama naliliilluarnerit nuannerpoq. Kisianni aamma imarisaa, soorlu allaqqammat maannakkut aallartikkatta isornartorsiuallaartugut ilaasa uperuarpaat. Tassa taanna aamma suliarineqarmugu sakkortuumik isornartorsiuinikuugatta ersarippallaaqimmat umiatsiaararsortut annikillisarneqalersut. Uanga takoreerparput allaqqammullu atuakkagut misissukkagut aallaavigalugit una nunap inuinut aalisartunut Kalaallit Nunaanni siamalissumiit inuuneqartunut naapertuutinngilaq. Sakkortuulioratta nipangersartarpaatigut allaat uanga Ilulissani isumasioqatigiittumi, oqaluttarfimmut qaqillugu oqaaseqalersoq nipangersinniarsi una oqaaseqartissanngilarsi. Tamakku apeqqusersorlugit pillugit saqqummiiniarama. Maannakkut susoqarpa? Illuatungilerneqarluta asuli ajortisaariinnartut isornartorsiuinnarluta nipeqarneqarneqariarluta. Saqqummernialerpoq taamatoqqeqqissaaq imaqartoq. Aaligooq Siumukkut tunniutereeraa tamakku, pinnginnissaannik illersuisuugama umiatsiaararsortunik imaqassanngitsoq. Maannakkut allaat Avannaani allaqqavoq, Avannaani aalisartut sulisorlu, 300 nalingat annikinnerusut uumi inatsisit aqqutissiuutissavaa. Raajarniarnerup iluani tulaasiussaatitaanerup 75 procentimik inissinnera, fabrikkini suliarinnissinnaani 75 procentimik inissinnera kingunerissavaa suliffeqarfiit 175 annikinnerusut nunatsinni pigilernissaat. Toqqaannartumik amerlasoorujussuartigut maannakkut kanngusuutiginngillugu akornanni allassimasumik mikinerusumik takoqattaarneqarput ersersinneqaqattaarpoq saqqummiunneqaqattaarlutik sulisut, aalisartullu annikilliserujussuassasut. Tusarniutaannaammanngooq uffalu Naalakkersuisut imatut isumaqarput, imatut anguniagaqarput allaqqaqattaartoq. Suu. Allaat, piuaannartitsineq qiteralugu, biologisk siunnersuisoornera malillugu siunissami pisassiisoqartalissaaq, politikkikkut akuleruffigineqaqqinngisumik tamakku aaqqissuunneqartassapput. Taamaammat imarisaa, pituttoreerluni ulorianartorujussuarmik, inissittoq, nipangersaarusaarluni isornartorsiuisoq naammagittaalliortoq oqartinnaveersaarlugit inatsit eqqunniarneqassanngilaq naamerluinnaqqeqqissaaq. Taamaammat uanga nikussaarnikuusugut taamanili aallaqqaammulli akuerinagu nunap inuini imaannaanngitsoq ornitarpoq takusinnaareeratsigu. Ila aningaasat kisimi tassani qitiussanngilaq, nunap inuisa inuutissarsiornerat inerisarlugu aaqqissaaq aserorternagu. Raajarniarneq 90-ikkunni ilaqutariipparujussuit pilliutigalugit. Maannakkut allaat kinguaavi ilanngullugit suli naalliuteqartinneqartut inissisimasut. Takoreernikuuarput uagut, illersorpagut oqaasiinnaanngitsumik isornartorsiuinnarnata. Maannakkut aalisarnermi, qaleralinniarnermi, saattuarniarnermillu suli ikaarsaarneqanngitsut. Siunissaat sequtserneqaqqissanngillat, kukkunuku ataaseq naammaqaaq kukkoqqittariaqanngilagut. Tassunga aamma tillugu, malunnarpoq, ukua kommentarit ilaasa takusinnaasagut, naqqiuteqalaartariaqarunarpunga Anton Zeebi, immaqa paatsuulaarlugu malinnaasimanngikkuni, naqqilaartariaqakku, Peter Mathiassenimut allakkami decembarimili Inatsisartuni ataatsimiititaliaasa lersimavaat soorlu Naleqqap aajutsisimassanngikkaluartoq, tunuartiinnarsimanngikkuni aasiit. Uagut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaqanngilagut, sinniisoqarpugut. Kisianni aggersagaanngikkutta uagut naluarput susoqarnersoq ataatsimiititaliani tassani. Taamaammat, uagut ersarissumik oqariartuuteqartarpugut, ilaatigulli soorunami aamma amerlanerussuteqartut isumaat tassunga killiffiusarluni. Kisianni immaqa aamma ersarissorujussuarmik sanilliussassamik uanga taasaqalaarusuppunga. Isornartorsiuinnarneq ajorpugut. Isornartorsiuineq assigiinngitsunik marlunnik piusinnaavoq. Siulleq isornartorsiuiniaannarluni isornartorsiuineq. Aappaa aaqqiititsiniarluni isornartorsiuineq. Qallunaatut ateqarpoq konstruktiv kritik. Uagut isornartorsiuiniaannarluta isornartorsiuineq ajorpugut. Massakkut isornartorsiunitta aallaavia tassaavoq oqaluukkaluarnikuuagut uunga ingerlalerpusi. Qinersisartut oqalunnikuupput naamik Siumukkut ikua ingerlalerpoq aamma IA-kkut. Okay. Taakkununnga ingerlanngillat, ajunngilaq. Naalakkersuinikkut ingerlatsinermi oqaraluarpugut ikua ajortumut ingerlalerpusi. Uagut isumatsinni aajuku siunnersuutissagut sangutinniarlugu suliaq. Tusaajumaneqanngilagut. Ataqqivarput amerlanerussutillit isumaat. Kisianni taava massakkut naalakkersuinikkut peqataasut tunuliaqutaasut Inatsisartuni kusassaarujussuarniarsarinerani una uagut oqaasertaleqattaaripput. Uagut taareernikuuarput Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni qanoq iliulersusi una. Taavalu una alla eqqartugarput pingaartorujussuaq. Qasseriarlusi takunikuuisigit tusarniaasinnarlutik isikkumisut saqqummiullugu ingerlatiinnarlugu. Kingullermik taamaasiorput aatsitassamut inatsimmut. Tusarniaagamik, sualummillu Siumukkunniit, aap, uagut isumaqatigaagut tusarniaanermi isornartorsiusorpassuit, ukua ajorput, ukua allanngussap-, ukua allanngussapput, qanoq pisoqarpa, Inatsisartuni isummerfissarileriaramikku, uagut takuteqattaarlugu aajuku aamma ajortortai, ataatsimiititaliami isumaqataasuusaarsinnarluni, isumaqataasuusaarsinnarlutik, angerpaat allanngunngivillugu. Taamaammat aamma oqaatigivarput, takoreerparput, oqaluttuarisaaneq kingumut una qinigaaffimmi marluk qiviaannaraanni. Akerliusuusaartarnerit allaat avammut nalunaarutigisaraat Siumukkut. Tassami eqqaamavarput immaqa tamatta taamani Hermann Berthelsen Danmarkimiilluta, danskinut oqaatigimmagu ammasumik mittarfissuarnut apeqqutigitikkami ilissimi ila, akerliuisut tassunga oqarami naamik akerliusuusaartugut una allanik pisaqarniassagatta. Taava massakkut aamma aalisarnermi inatsit taamaappoq. Tunngaviusumik inatsisissaq aamma oqariartuutigivara taamanili sissuigassarsi isikkumisut akuerineqarpat aajuku ajutoorutissarpassuit. Taava ingerlaannaq Siumukkunniittut Inuit Ataqatigiikkunniittut nalunngisavut oqalliseqatigisagut oqarput naamik taamatut isikkoqartillugu saqqummernavianngivippoq. Taamatoqqissaaq inerneqarluni innuttaasut kalaallit kingulliullugit pinngortitaq allamiut kikkut tamarmik allat salliutilerlugit saqqummerneqarpoq. Allaat ullumikkut timitalersinnaanngisaat meeqqat pisinnaatitaaffii angummaffigisinnaanngisagut nunatsinni tulluanngitsut inatsisit tunngaviusumik inatsimmi allaqqatilernikuuaat siunnersuummi. Oqarlutillu naamik siunnersuutaannaruna allanngussaqqaarput tusarniaareerutta. Massakkut tusarniaaqattaarnikuupput assigiinngitsutigut allat ataatsimiititaliarsualiornikuullutik aalisarnermut ataatsimiititaliarsuaq. Aalisartut oqaloqatigalugit ingerlataq. Ingerlatassaraluaq. Aana kingunera. Ingerlatassaraluaq. Kisianni tusaanagit oqaloqatigisuusaalaaginnarlugit, pinikoq. Unneqqarillugu taassavara. Ataatsimiititaliarsuarmi, alapernaattutut inissisimatillunga peqataavunga Ilulissani. Innuttaasut aalisartut oqaloqatigiartoramikkit. Soorunami tupinnanngitsumik, uanga tunuatungaani issiavunga oqaaseqarsinnaatitaannginnatta, ajunngilaq. Kisianni maluginiagara siulleq, nutserisulerlutik, ataatsimiititaliarsuup siulittaasua kalaallisut oqalussinnaanngimmat, amerlanerit kalaallisut tassani immaqa oqalussinnaanngimmata, naggammut SIK siulittaasua aqutsisuulerpoq, nutseriinnarnani kisianni, taanna ataatsimiinnermi aqutsisuulerluni aappaa malinnaasinnaajunnaarmat nutserisukkut naluleramikku suna eqqartorneqarnersoq paatsooqatigiinnerit suna tamaat soqutigineqanngingaarmat kalaallit isumaat. Tassani uagut tupigusuttorujuulluni oqaaseq atoqqippara tupigusullunga. Ilumoorsinnaanngitsumik taaguinnanga kisianni tupigusullunga. Sungiutingaaratsigu kalaallit kinaassuseqarsinnaatitaanata, nunatsinni oqartussaatitaasinnaaganata, kisianni ilutsinni misigitinneqartarnerput akuutinneqareerpusimik oqalullutik, soorlu aatsaat taanna allattoq atsioqataareerpusi. Ila tassa taanna pisuutitsiniarsarineq aamma atorneqartarami taamatut tusarniaasoqaraangami. Massakkullu qularnanngitsumik Jensi oqaatigisaatut naalakkersuisuusimasut assigiinngitsut pingajussaat misilippaat una inatsisissaq saqqummiullugu. 2018-imi uanga qinigaavunga Naalakkersuisut siulittaasua Kim Kielsen taamani qinersineq suaarutigivaa uppiffigisussanngormaassuk aalisarnermut inatsit. Taamanili suna allanngorami. Annerusumik allanngortuartutut takusinnaanngilara ajoraluartumik. Immaqa apeqqutit tigilaarutsigit ila taakku, aap, malunnarami immaqa una 08.22 Angunnguaq Jakob Berthelsen aallarniutigilaarutsigit tassunga tulluukkama aalisarnermut inatsimmut. Naak, naak, naak. 8.22. Ajunnguaq Jakob Berthelsen takanna. Suu, eqqartorneqartumik ilaliullunga perilaarpunga Royalip mattunneqarnissaa kalaaliinnarnillu aqunneqartumik pilersitsinissamik takorluugaqarpisi? Royalip aningaasarpassuit nunatsinnut annissorneqarput. Sumilu aalisakkerinik qaammaasaqanngitsunik pisortalersorneqartarami. Pingaaruteqartorujussuaq saqqummiunneqarpoq uani Naleqqamut tassa uagut isorinniinniaannarlutik isorinnittanngginnatta isumaqatigiinniarnermi maannakkut aalisarnermi inatsisissami Royalip pavungarujussuit inissinneqarpoq. Raajarniarnermi qilaaliisoqarpoq, 20 procentimik taamaallaat pisassanik piginnittoqartalissasoq. Taavalu inuit ataasiakkaat 10 procentiinnarmik piginnittalissasoq. Saattunniarnermi toqqaannaq piginneqataanerat 17 procentimiittassasoq taavalu privatimik inissisimasut 10 procentiinnarmik aamma inissisimasarlutik. Taamaammat siunnerfigineqartut ataatsimut isigigaanni qaleralinniarnermi paggatassiisarneq suli ammatikkaluarlugu sukkasuumik qimakkiartorneqassasoq taakkartoraluarlugu aamma qilaasersuinerit qiviaraanni inuit, nunap inuit aalisartut killilersoriarlugit qummut, Royali killeqanngiusattumik uagutsinnut isumaqatiginniutigineqaraluarpoq 40 procent angullugu pisassanik peqartassasoq inuiaqatigiinnguup pigimmassuk. Akiluttortitsinerpaaq, killilersuinerpaaq, Maniitsup eqqaani qiviaannarutsigu, nunaqarfiini qeriarsuartitsivinni peqaratik, qerititsiviit arriitsorujussuarmik qerititsiniartartut qiviaraanni karsinnguit mikisut, tallimakkaarinnarlugit tuniseqqusaasut, Naalakkersuisut ikiuinnginnissaminnik toqqammavilersuutaat, fabrikkeqartunnguup tunitsivissaqartut ikiorsinngilaat periarfissaqareermata uffali nunuttai pisortat ingerlataanni tunisisinnaajunnaarlugit mattussorneqartut. Uummatitsisoqarnermi ilaat taamannaana periarfissinneqartut, ilaat tunisisinnaanngivissortut. Taamaammat killiffeqarnermi uani Royalimi taamatut 40 procentimik inisseeqqinniarnerigaluaq isumaqataanngiffiginngivipparput. Nunap inuit piginneqatigiiaartut inississinnaanerat taanna taakkartukkat avammut toqqaannaq niuernermi inissittoqarsinnaanera aamma kusanaqisumik isumaliutissiissut suliarineqarnerani taakkartorneqartunik qaqilerneqaqattaartut ilagisaraluat mittarfissuaqalaagut toqqaannaq avammut niuersinnaanerat pitsaasumik aqqutissiuerneqarnissaa kisermaassinerit qimallugit. Tamaavisa puigorneqartut maannakkut tusarniummi uani imarisaani allatorluinnaqqeqqissaaq inissittoqarpoq. Imatut ingasatsigaaq aalisartut umiatsiaararsortut ikilisarujorujussuassavagut ornerulikkaanik, kisianni aningaasaateqarfik SIK pinngitsaalisamik aningaasamik katersuititsivik, taakku aalisaqartassanik qilernuisalerlutik pisisinnaanngorlugit inatsimmik ammaanniarneqarpoq. Taamaammat ornitarput imaannaanngitsuuvoq, tupigivallaanngilara uanga utoqqatserpunga qassiaruma ajorinagu, tupigivallaanngilara Maniitsormiut ikuallallugu torrallaammata atorsinnaanngilaq, nunatsinni naapertuutinngilaq, pikkorinnerusariaqarpugut. Nutaamik sananiartigu piaartumik, aalisartut utaqqikatattut mittatigineqarput uani, bankimulluunniit attartoqqusaanngillat, motoriaruuni ilaa angallata maani Upernavimmi tonserparujussuarnik qaqitsisarnikut motoriarnikut imaaliallaannaq, motorimik naaqqiisinnaanngillat, ataqqineqanngingaaramik, aningaasarpassuarnik kaavitsitsinut innarlerneqaqattaarput, sineriak qanittuanik raajarniartugut, piseqattaarput immikkut pisassaminnik, avataasiortut 57, 43 procentimik aaqqiinikuupput ukiut qassinngorpat politikkimi eqqartugarput, aaqqiiniartuusaarnerput, inuit ataasiakkaat, inatsit uani ilaqutariit qitiutillugit isiginiarneqarlutik aamma pilliutigineqarniarnerat amiilaarnarpallaarujussuarpoq. Nunatsinnut nammineq kivissimasut, nammineq ingerlasimasut aamma pilliutiginiarneqarput. Taamaammat torrallaanerusumik nunatsinnut Upernavimmi suna iluaqutaassava, suna Qaanaami iluaqutaassava, Uummannami, Qeqertarsuup Tunuani, Paamiut eqqaani Nuummi, Kujataani Tunumilu, iluaqutaasumik aalisarnermik inatsimmik nammineq aningaasarsiorsinnaanngorluta aaqqiiniarta. Uani nuna inuuinngitsut suliakkiisimanerput, millionerparujussuarmik akiliisimanerput, akissaajaataajup eqqaammut igiinnarneqarpoq millionerpassuarnik nalilik. Takutinneqaannarpoq tulluutinnginnera. Taamaammat Royali siunissami qanoq inissisimassanersoq pingaartorujussuit ilagivaat. Aamma KNAPK-mut Royali ataqqinninnerulertariaqarpoq. Isumaqatigiinniaqattaarnerani mittatigeqattaarpaat akinerluunniit ajorpaat, nipisaat suaanut suaat, saarulliit akiinut suneqarpat, kattuffiguna aalisartoqanngippat Royali ingerlasinnaanngilaq, Kattuffiat ataqqinerullugu isumaqatiginninniarfigisarlugu aallartittariaqarpaat. Tassa politikerit aamma tamanna aqqutissiuuttariaqarpaat. Aqumiut Royal Greenlandimut nilliatigaavut taakku aamma ukiorpassuanngortuni. Naammagittaalliuinnartut taakkartorneqartarpugut maannakkut kiisami aningaasami inatsimmi isumaqatigiissummi aamma ilanngunneqarpoq. Aqumiut ukioq manna 24-mi 90 procentinngornissaat suliniutigalugu timitalersorlugu aallartinneqassaaq. Ukiorpassuit tamaviaarutigut naammagittaalliuinnarnata. Ilumoorsinnaanngimmat allamiut savalimmiut kisimi aqumiussasut. Nunat inuit pisinnaasut, aqumiusinnaasut, umiarsuarmi naalagaasinnaasut, aquttuusinnaasut, igaffimmi pisortaasinnaasut pigereeripput. Maskinmesterit allat peqqutigalugu 10 procentit taanna sinneruttup ammaffigaarput suli ikaarsaarfeqarnermi inissisimaniassammat. Taamaammat naammagittaalliuinnarnata anguniarneqartarnerput uagut aalisarnikkut, aalisartunut tapersersuivinnarput, pimoorupparput, oqaasiinnaanngilaq, timitarseqqipparput, allamik uanga siulittaasumik oqarneq ajorpunga tusarniaat saqqummiunneqarmat qanormi oqarpugut. Suu. Uanilu massakkut qivialaarussuit aamma tupinnalaartunga. Aalisarnermut inatsisissaq tusarniaanermut aana allaqqasoq. Uanga tupigisorujussuuara. Tamaat atualaassavara. Inummut pisassiissutini qummut killiliussat, inummut pisassiissutinut qummut killiliussanit annertunerusunik pigisaqartunut ilaqutariinnut pingasunut kinguneqartitsissapput. Inatsisilioraangatta eqqartorneq ajorpugut innuttaasut. Suu. Uanga tupigisorujussuuara taamatut inuttassarsiorpalaartumik naalakkersuinernik tusarniaaneq. Qanoq ililluta illersorsinnaavarput ilaquttat kikkut suna pigineraat eqqartussallugu. Allaat inatsisitigut oqarutta inuttut ilaqutariittut arlaatigulluunniit aana killiliussaq. Kisianni qassit tassaniinnersut ullumikkut eqqartugassaanngilaq taamatut. Tupinnartorujorujorujuk taanna killiffeqarneq taamatut. Tulliani taava atilerlugit imaluunniit qanoq pissavagut. Ila nuannersorujuugamik makku eqqartussallugit pitinnagit aaqqissinnaasuugutsigit. Imaattoq taanna aallaqqaammullu aamma eqqartulaagarput una naammagittaalliorniaannarluni naammagittaalliunnginnissaq. Kisianni inersuarmi Inatsisartuni ataatsimiinnermi qasseriarluta makku eqqartortarnerpagut. Taamaakkaluartorlu tamatigut takusarlugu kukkussutit taakku uteqattaartut. Uanga utoqqatserpunga, uanga kukkussutitut isigisakka. Taamaattussaannartullu allat immaqa isigisaat. Assersuutigalugu, uagut qasseriarluni massakkut suliariniarsarigaluarnerparput 18-imiilli paragraf 21 atuutsinnissaa. Allaat upernaami oqallisigineqarmat Demokraatini qaqitaq sammisaq tassunga. Paragraf 21 namminersornermi inatsimmi pivara tassa namminiilivinnissarput. Tassani Siumukkut qaangerusulluta eqqaamakuttoorpara allannguutissat siunnersuut tanngassimaarlutik saqqummiukkamikku. Paragraf 21 atorniartigu tassa kunngeqarfimmiit aniniarta. Ataatsimiititaliami oqallisiginera qanoq ingerlanersoq eqqartunngikkaluarlugu taasinnaasara uteqqinneqarsinnaammat video takusinnaavasi. Taanna tikikkatsigu Naleraq kisiartaavoq tassani taaseqataasoq. Qaa taamaasisa piareersimavugut. Siumup sualummillu taanna siunnersuuteqartoq akerlilerlugu unammineq taasilluni. Oqaaseqanngivippoq sooq. Takuara, Facebookikkut allaqattaartut, taamaasiorsinnaannginnattagooq. Ilumuunngivippoq, isumaliutissiissummi aamma atuarneqarsinnaavoq, ikinnerussuteqarnermi oqaaseqaatitsineq aamma atuarsinnaavoq. Taavalu taasissutigisinnaanngikkaluarutsigugooq, taamatut ajorsimagaluarpanngooq, sooruna taasinerput takuneqarsinnaasoq uagut taaseqataasugut tassunga. Ila kusassaanersuaq taanna qatsunnarsilaarami uffa nassuerutiginnallarakku unikku naamik uununa naleraasuusaarluta Naleqqap qinersisartut qammarujoorigut immaqa taamatut misiginarami. Kisianni pimoorussinnginnersuaq tikittaramiuk una ataatsip aamma taasaa naa ataatsimoorfissi. Ila taannaana uagut naalliutigigaluarput kinaassuseq namminiilivinnissaq. Ataatsimoorfigisinnaasuugutsigit taakku arlaat. Taava soqutiginngilaq aqqut sorlerpiaq atorniarneripput. Kisianni ataatsimoorfeqannginneq Uagutsinnit pilersitaanngikkaluarpoq. Imaluunniit qanoq misigivit Jensi? Uunga pisooqataasartugut aamma. Tassami ujartuilluta ilaa sakkortuulioraangatta aatsaat, qujanartumik ilaanni saqqummerteriataartarpugut, ilaanni tatisarpagut. Soorlu isumaqatigiinniarnermi uani Hansip maannakkut nuiseqqilaaruk, saqqummiussaat tassunga aamma tunngasorujussuuvoq. Aalisarnermi inatsisissaq isertuutingaaramikku Inatsisartuni takutinneqarnikuunngilaq, aatsaat tusarniutaammat takuarput. Isumaqatigiinniaqattaartikkamitigut, siullermik naalakkersuisooqataalluta Aqqaluaq qanoq siunnerfeqarnersoq naalakkersuinikkut atorfinittat qanoq inissisimanersut takorusunnikuugaluarparput, allaallu naalakkersuisooqataalluta takusinnaasimanngilarput. Taavalu Karl Tobiassen naalakkersuisooqataalermat, qanoruna isikkulimmik siunnersuuteqalersaarpit, immikkut allalluni qulequttat annikitsunnguakkuutaarlugit qupperneq tallimat, Royali, 40 procentimik piginneqataalissasoq allanik tamaat imaqartoq. Isumaqataaffigeqqullugu uagutsinnut tunniuteqattaaqqugaluarpaa. Qallunaat Nunaanni niuernermut allanut tunngassuteqartut ilanngunnersoqanngivissoq. Taamaammat saqqummiunnaveersaariarlugu, isertuuteriarlugu, aatsaat taamatut saqqummiunnera tupaallannarpoq. Taamaammat imaannaanngitsuulaarpoq. Erik uani Larsen saqqummiussaa taanna nuisitaraluat, pisortanit tamassi Inatsisartuni ilaasortaatitallit ilissinnut nalilerniaritsi, inatsisiliortutut atorsinnaanasi. Kalaalermi nunami normu to-uaannarsinnaanngilaq. Assaat torrak allatat, qujanaq taama. Erik Larsen ersaritsigisumik oqariartuuteqaravit. Siulittaasorput isumaqataavoq. Inatsisartunngorami tulluusimaarluni Inatsisartumi inatsisissatut inatsisimmi siunnersuummi Inatsisartunut saqqummiussivoq arlalinnik. Maannakkut ilaa suliarineqarmat inatsisinik kalerrinneqarpoq, Inatsisartut siulittaasoqarfianinngaanniit inatsisissatut siunnersuuteqarsinnaanngitsoq atorfinitta tungaatigut sulisinnissinnaaneq oqimaappallaaqimmat. Taava siulittaasutta tamaasa misilittagaqaqigami aamma atorfinittatigut allatigullu inatsisit naleqqussarlugit nammineq suliarisimallugit tusarniutaariaannanngorlugit nussiunneqartussanngorlugit suliarisimavai. Naalakkersuisunngooq uagut peqqugutigit inatsisiliornissaanut pitsaanerussaaq, Inatsisartut inatsisiliornissaminnik nukissaminik kivitsisinnaanngimmata. Inatsisartoqarfik eqqartoqqusaanngilara Inatsisartutut, isornartorsioqqusaanngilara, kisianni uani qaqilerneqarmat, piviusut nassuiarneqartariaqarmat, maalaaginnarnera piviusoq saqqummiunnikuuara. Aamma aallaasinut allanillu sakkunik inatsisissaq, nunatsinni aqunneqanngitsoq Qallunaat Nunaanninngaanniit aqunneqartoq, nunatsinni inatsisaat qallunaat allanngortinnagu nunatsinni eqqullugu, nunatsinni inatsisitut atuutilernissaa inatsisissatut siunnersuutigivaa, nammineq allanngortiterniassagatigut maanga naleqqussarlugu, allatigut aaqqinniassammat, naamik Inatsisartutut inatsisissatut siunnersuuteqarneq naalakkersuisut inatsisiliornissaanut peqquneqarnissaanut siunnersuuteqarniarit. Taamaaliorujussuuvoq. Taamaammat qujanaq ilumoorputit, normu to-uinnarsinnaaneq, naammagitaalliuinnarnertut ilaanni taaneqartarnitsinnut aallaaveqarpoq, kisianni tamakkununnga ersersittaratsigit immaqa anniarineqartartut. Uagut tupigisorujussuuarsuugut suut taama qallunaajorusutsiginersugut. Nammineq sapertutut suut isiginersugut, nunarput nammineq ingerlatsilerutsigu suna tamaat annaassaneripppummi isikkoqartarneq tupinnarsivoq, kisianni sapinngilagut ila nammineq nunap inuia aallaavigalugu aqqutissiuulluta inatsisiliulerniarta, toqqammaveqalerniarta. Tassunga atatillugu ila allaat imaattoq pivugut. Immaqa taalaassuaq 18-imi aammalu 19-imi suliatta ilaat, ilaa uanga siullerpaamik inatsisiliorama hybridinut tunngatillugu snescooteri akitsuutaat peernialermata taanna suliarinikuuakka inatsisissatut. Aalajangiiffissatut siunnersuutaanngitsoq inatsisissatut. Taava uani naalakkersuisuni anisitaareerluta. Inuit ilaat naapitagut oqaluttaramik uranimunngooq taasereerpugut. Tassa qinersinermigooq kingullermi. Ilumuunnginnami taanna. Taava suliara siulleq. Taamani tusarniutigivara inatsisilioriarlugu kalaallisut qallunaatullu juurataat tamaviaat suliareeriarlugu naalakkersuisut nittartagaatigut tusarniaasinnarlunga susassaqarfiit tamavimmik tusarniarlugit akissuteqarpoq SIK-kkut uran naamikkut tamavimmik oqartut torrak una inatsit akuerigussiuk pisussaalissaagut innuttaasut taasinnaarnissaannut uranimut tunngasumik. Inatsisartunilu qaqeqquneqarani. Taamaammat Ilumuuipput Erik oqaatigisaa inatsisiliorsinnaanngilagut nunatsinni. Massakkut Inatsisartutigut nalilersugassat aamma arlaqarpasipput sulinaveersaartitsineq ingerlammat. Uanga Inatsisartut siulittaasoqarfiat allaat allagaqarfiginikuuaanga isornartorsiuerpalaartuminngooq liverama. Immaqa ikkussigama Facebookinnut. Taannalu isornartorsiutigisaat, isornartorigisaat tassaalluni ila marlunnik ikkussigama kalaallisut qallunaatullu. Taava una kalaallisut allaqqasoq, qallunaatut aamma isumaga anninnikuullugu. Inatsisartut siulittaasoqarfiata una qallunaatut allataqat tigunagu, una kalaallisut allataq nutserlugu qallunaatut nammineq oqaatsitik atorlugit. Imatunngooq isornartutut paasineqarsinnaasumik allaqqammat qallunaatut. Ila taavalu peqquneqarlunga taamaasiussanngilatit. Soorunami isornartorsiuequsaannginnama. Kisianni allaat inatsisissatut siunnersuutinik tallimanik sananikuullunga. Nunatsinni oqartussaaffigilernissaat assigiinngitsut aatsaat Jensi taakkartugai snescooterinnut, biilinut, tamakku tamarmik tassunga atuuttut oqartussaaffigilernissaannut piareersaarnikuullunga allaffigitipput partiit tamarmik allagaamik taanna kingusinnerusukkut ikkussinnaavara nittartagatsinnut. Inatsisartut siulittaasoqarfianit inatsisiliorunnaarniaritsi Naleqqamiit allanngiluatsiaannarput. Inatsisissatut siunnersuutigisakka taakku tallimat suna tamaat unitsimmagu. Nukissaqarfinnginnamikku tassa taanna inatsisiliorunnaarniaritsi. Allaat tikissinnaanngilarpulluunniit uagut ikkunniarsareqattaagaluarput suleriutsimiittut taavalu ileqquliussaniittut. Ima ajorsartussanngortigaluta pinikuugamitigut Inuit Ataqatigiikkut Demokraatillu 2009-miit 13-imut namminersornermut inatsit atuutilermat kalaallisut oqaatsigut pisortatigoortumik atuutilermata. Siulleq suliaat tassaavoq qallunaat oqaasii ikkuteqqinnissaat pisortatigoortumik oqaasinngortillugit. Ullumikkumut suleriuseqarpugut qallunaatuinnaq allaqqasoq pisussaaffiliisoq suna tamaat qanoq suliarinissaa allaqqatillugu qallunaatut. Inatsisiliorniarutta assigisaanillu. Taamaammat pisortatigoortumik taamaallaat allaqqavoq Inatsisartuni isumaqatiginninniarnerit kalaallisut oqaatsigut atorlugit ingerlanneqartassapput. Sooruna taava oqaluttarfimmi qallunaatut oqaluttoqartartoq. Allaqqavoq ataani nutserussunneqarsinnaapput kalaallisut oqaaseqanngitsut. Taamaammat una suleriuseq uagut assut aaqqinniartaraluaqaarput. Kisianni Naalakkersuisut taanna ila Jens illit immaqa oqaasertalilaarusuppat qassinik suliassanik killiffeqarpugut kiisa uagullu sumininnguit aaqqitsikkusutagut sumi tamani aaqqiisussat immaqa taamatut oqilisaasussat tiguneqarumanatik. Tassami Inatsisartut siunnersuuteqaqattaarlutik inisseqaqattaartarput. Soorlu piniartunut Siumukkut tapersersuineraasarisup Aslakki Jensenip Inatsisartuullatsiarnermini Qaanaarmiunit, Ittoqqortoormiunit, Tasiilarmiunit allanullu Upernaviup eqqaani nannunniartarneq tammaviuttussarsiorluni hundrede tusindinik taaliniinngitsumik oorisiorfigalugu nannuttassat kulturikkut pisassiissutinik aaqqinneqarsinnaasut inatsisitassaat suliarineqanngitsorpassuit ilagivaat. Kisianni aamma Naalakkersuisut peqquneqartarnerminni maannakkut suliassaqarfiit assigiinngitsut iliuusissat pilersaarutit allallu 71 anguaa kiisa maannakkut suliassaraluat suliarinngitsooqattaagaat qaavatigullu isumaqatiginninniuterparujussuit ingerlallugit. Taamaammat uagut taakku suliniutissarparujussuit qalleqattaaqqinniarnagit Naalakkersuisut periarfississimavugut Inatsisartunut siunnersuuteqarnata. Aamma maannakkut ataatsimiigiaqqinnissatsinnut siunnersuutissarpassuarnik tamaviaarutigeqattaarlugu allaffissornermut innarliissunik tamaviaaruteerutissatsinnut ulikkaaraluarpugut. Tunuarsimaarpugut paragraf 37-qattaarnernut naalakkersuisuutitaqartut tulleriiaaginnavik takoqqusaarlutik 37-qattaartut naalakkersuisuutitaminik iluminni apersuinatik. Taamaammat allaffissornerput innarleqattaarnagu qanoq aaqqiinissamut allaat siunnersuuteqarnaveersaartut inissittarnitsinnut killiffeqarpugut suliarparujussuit suliarinngitsuugaat amerlangaarmata. Soorlu ila naammagittaalliuinnartuunnginnatta utoqqarnut iliuusissanut pilersaarusiorput Naalakkersuisut qulequtaq qulit taavaat. Uagut marluk siunnersuuteqarfiginikuuagut aappaasumik isertitat peqqutaajunnaassasoq. Taanna akuerineqarpoq. allatigullu utoqqalinersiutinik aaqqiisoqassasoq marluinnaat aaqqinneqarpoq arfineq-pingasut suli utaqqivagut. Siunnersuuteqarfigerusukkaluarpagut qineqqusaarutiginikuueqqimmassuk utoqqarnut tunngasut. Salloqittaasutiginagit neriorsuimmata maannakkut aaqqiiniarlutik qineqqusaarnikuummata ukiorpassuit qineqqusaarutiginikuullugit. Kiisa imaaleqqippoq aaqqinngitsooqqilerpaat. Meeqqanut tunngasut ilaqutariinnut. Inummut ilanngaat qaffanneqartariaqartoq taakkartugaat, akileraarut appartariaqartoq. Uagut peqataaffigerusutarput innuttaasut akikinnerusumik inissinnissaat. 18-imi qinigaaqqarami Siumukkut suppat, akit pillugit misissuineq, akit appartariaqarmata. 21-mi qinerseqqimmata annikinneruleriarnatik, akit appartariaqartut. Sverigekkunni allanilu Norgekkunni akileraariaatsit assigiinngitsut nunatsinni sorliunerusuni eqqunneqartariaqartut, misissorlugit qinigaaffimmut uani aaqqiiniassagamik timitaa naak, nunap inuini iluaqutaasut naak, isornartorsiuinerinnaanngillat saqqummiuteqattaakkagut aaqqiinaveersaarneruna taakkartoripput. Kaaverusaaginnaratta lagkaginnguaq taanna mikisoq aningaasat iluanni nikiseqattaarlugit sunaveersaartitsivugut periarfissanik nalilinni imartarput nunartarput tamaat ulikkaartoq. Susuununa allannguiniarta. Qineqqusaarnermut ilaasa taaqattaarpaat isummersuutigut piviusunukua, qineqqusaarutaanngittat, piviusunukua. Tassami qineqqusaarutitut ajunngilaq eqqartorniarlissik, tassa aalajangerunik qinerniarluta pitsaanerpaajuvoq, taava aana uanga unammilliissutissara. Massakkut malinnaasusi tamavissi, 170 tungaaniippugut massakkut malinnaasut. Isornartorsiorniaraangatsigu torrak, uagut ajorineq ajorparput, kissaammertarpugut, politikkerput illersorusuttarparput, kisianni aana unammilliissut immaqa pitsaanerpaaq tunniussinnaasara. Ilumut isumaqarussi uagut massakkut qineqqusaaginnartugut, iluareqqusaaginnartugut, naak illuatungiliuttuulluta. Nipangersissinnnaavatsigu ima ajornanngitsigisumik, tulliani qinertigut, pissaaneq uagutsinnut tunniussiuk, taava uagut timitalersuinissarput takutittariaqalissavarput. Taama ajornanngitsigaaq. Ukiut 40 sinnerlugit kikkut siuttuunikuuppat. Taamaammat isornartorsiorneqarani sulisoqarniarpat, Ruslandimukarsinnaavusi, Nordkoreamut, isornartorsiuisoqarani ingerlatseriaaseq iluarineqarpat, qineqqusaarnertut nalilerneqassappat illuatungiliuttut isornartorsiuinerat, taava nunanut allanut immaqa periutsit ajornannginnerpaajupput ornissallugit. Uanga aamma takoreerpara naalakkersuisut allaat isornartorsiuisut Facebooki allaat oqangappunga matoqqugaat. Ila qinngarigaat isornartorsiorneqarnertik. Illuatungiliuttunit imaluunniit innuttaasunit. Uanga tupigeqaara tikilluaqqusinnginneq taamatut. Uu Jensilu massakkut oqallissinnaagaluarpugut aamma Hansilu. Ilissi tamassi malinnaasorinasi. Uu massakkut qanortoq takutillara. Maani allataqanngilanga qanoq Jensi oqassaanga qaqugu uanga qanoq oqassaanga. Kusassaasumik ataasinnguamilluunniit piareersaalikuunngilagut. Kusassaaniaraluarutta ilissi apeqquteqartissinnaanasi, nipeqartinnasi, ilutsinnut oqallinnitsinnut peqataatissanngikkaluarpatsigit. Uagut massakkut oqallinneq imatut ingerlapparput, aamma Inatsisartuni suleriutsitsinni taamatut ingerlattarparput, ammasorujummik suleriuseqaratta. Kisianni ilumoorpoq aamma aatsaat Jensi oqaatigisaa. Ilaatigut sakkortoorujuttut misiginartarput taamatut uagut oqalliseriaaseqaraangatta. Kisianni Jensi, aatsaat Hansip ikkussaa tigupallalaarlanga. Christian aamma allappoq, Christian, allataa aatsaat imaattulaassavara aamma, Hansi siulliutilaarlugu akisinnaagakku massakkut Hansip allataa. Hansi allakkami naalakkersuisuni allagara 28. september suli akineqanngilaq. Dansk statsborger atormassuk uffa kalaaliusunga uppernarsaqqugakku akiumarpasinngillat. Akiumarpasinngilaat. So, rykkeqqaassavagunngooq suna tamaat tassa piumanngivipput kisianni uannut paragraf 37-mik allannikuusara oqanngippunga siorna tassa 23-mi akisimavaat. Aanalu pingaartorujorujussuaq aalisarnermut inatsit eqqartoqqammivarput. Piniartut taperneqarnerat aatsaat eqqartorparput. Aajuna piniartut annaasaqarnissaanik kinguneqartussaq akissut. Tassami Nunatsinninngooq nuna inoqqaaqanngilaq naalakkersuisut akissutaat naatsumik taassagaanni. Inuit tassa inunnik kingoqqisut nunatsinniittut piunngillat nunatsinni tamatta danskisut innuttaassuseqarnerput taamaallaat aallaavigalugu nunatsinni sulillutik. Uani allaat akipput naalakkersuisut puisit amiinik tunisinnaanissamut atatillugu inunnik kingoqqisuunissaq piumasaqaataanngilaq. EU peqqussutaa malillugu uffa niuersinnaatitaasugut EU-mut. Ataanilu allapput aamma naalakkersuisut allaat uppernarsaannartarparput inunnik, tassa inunnik kingoqqisuusunik pisaasut ukua puisit nassiussukkagut. Taavalu qiviarani Great Greenland nittartagaani piumasaqaataasoq inunnik kingoqqisuunissaq puisit amiinik niuersinnaanermut EU-mut. Naalakkersuisut akerlerluinnaanut uani oqaluppoq nuna inoqqaaqanngilaq nunatsinni, uagut atugarinngilarput nunanut allanut atugassat tamakkua. Taamaammat Hansip apeqqutigisaa ilumuuippoq akineqarnavianngilaq, kalaaliunngilaq Hansi, aamma uanga kalaaliunngilanga, tamatta kalaaliunngilagut danskiinnaavugut. Tassa ataqqinninnersuaq eqqartugarput aamma kunngeqarfimmut eqqumiilaartorujorujorujussuaq nunasiaatitut pigileramitigut uagut kunngitaarnavianngilagut, danskit kunngitaassapput. Qaangerneq ajuleqqavarput taanna inissisimaneq. Taamaammat tupinnartorujorujuuvoq una EU-kkormiut paasigunikku taamatut isiginnittariaaseqartut naalakkersuisunit annaasassarput siulleq tassa taamani aamma pinikuusoq 2009-mi aallartimmat una immikkut akuersissut. Kisianni Greenpeace immaqa tamatta nunatsinni eqqaamavarput. Greenpeace suliaa tassaagami puisit amiit nioqqutigineqarsinnaannginneri suliarigamikku. Aana naalakkersuisut taamani aaqqiissutaasoq kalaallinut nunap inoqqaavinik kingoqqisuusunut iliuuserisimasaq peerpaat. Atornianngilaat. Taava puisit amiinik tuniniaasinnaajunnaarneq ullormiit ullormut atorunnaaqqissaaraasi soorlu taamani. Uagut nammineq naalakkersuisuutitatta suliaralugu. Ilaasa liverama kingullermik aperivaannga sooruna allappit Inuit Ataqatigiit. Tassa tamarmik akerlileramikku inuit. IA-kkullu Siumukkullu tassa taanna iluarinngisaat. Nå, kisianni Christian arlaleriarluni allataa allannikooriarmat tigupallalaarpara. Christian Bernersen allappoq: Savalimmiut nunarsuarmi pisuunerpaanut ilaapput. Aalisakkat nammineq niuerutigineratigut. Uagut Kalaallit Nunaanni avannarlerni Europami piitsuunerpaasugut. Aali nunarput Savalimmiuniit pisuunerujussuuvoq. Ilumoortortalerujorujorujuuvoq oqaatigisaa. Aanalu immaqa tupinnarnerpaaq mittarfissuinngooq piariilerpugumik oqalussinnarlutik. 21-mi uagut piumasarput Fødevarestyrelse tassa avammut nioqquteqarsinnaanermut nakkutilliisoqarfik tigujumanikuugatsigu suli qisuariarfigineqaqqinnilaq, ingerlateqqinneqanngilaq taamanili. Taamaammat mittarfissuit piareerpata ulloq taanna avammut nioqqutigineqarsinnaanngillat aalisakkat taamaallaat Danmarkimut. Aali suli oqaluttut mittarfissuit piareerpata avammut niulissaagut. Piareersaasoqarnikuunngilaq ataasinnguamilluunniit aamma tassuunartaatigut. Taamaammat asuli Danmarkimi pigineqarujoortilluta killiffigineqartartoq suli killiffigeqqissavarput taamanikkussamut. Danmarkimugaasit atorfilittat sukkanerusumik angerlarsinnaanerat pillugu mittarfissualioramik. Puigorpara Jensi. Tassami mittarfissuit uagut naluneqanngilaq aallaqqaammut inuiaqatigiinnut aningaasatigut sanaartornerup akisunerulernissaanut aamma nunarsuatsinni oqartarputit taamalu uanga Piili aamma eqqaamalluinnarpoq oqartartutit nunarsuarmi arlaanni pisoqarpat, takorloorsinnaanngisatsinnik aki qaffaqatarsinnaanera nunap inuinnut akisunaarujussuaqinavarput. Nammineq 1100 meterimut nunaqavissunik sanatillugit tallisikkiartuaarlugit sananiartigit. Taanna nunatta iluani angalaneq akisoqisoq Sisimiukkut, Ilulissakkut, nunatta iluani kitaani motorvejiliorniarta 1100 meterinik timmisartut 72-inik ilaasoqarsinnaasut sineriammi angalasinnaanngorlugit Kangerlussuarmullu eqqussuisut anngussisaartut ilaasunik avammut silaannaa pitsaaqimmat taanna unerisimasaqimmat, iluatsillugu inuutissarsiutitigut periarfissanik uumasoqarfiulluni allanut ulikkaarmat atorluarlugu siunissamut inerisaaniarta. Isornartorsiuinnarnata, isornartorsiuisutut taamani taakkartorneqarluta illuatungilersorneqarpugut, iluatinnartorujussuit, illuatungilerneqaannarput. Taamaammat maannakkut mittarfiliorniarnermi killiffeqarnermi soorlu Kujataa, Nuuk Ilulissat qulakkeereeramikku pilerparput, Kujataa A/11-99-iinnarniarlugu Kujataa takisuusariaqanngilaq kissaarukkattakku. Parti Kissaajaannaavoq. Tamarmik isumaqatigileriasaarama aap akissaqanngilagut 11-99-iinnarniarli. Borgmesteriat nutaaq, inuit tamarmik ukiortaami pilluarnerulissasimut oqaluttoq, nikussaartunik ilannguteriasaarpoq aap ajunngilaq allamik pissaqanngikkutta taanna naammagiinnarniartigu. Uagut nikussaarpugut naalakkersuisooqataata oqartut naamik, Kujataarmiut ukiorpassuit qassit pilliutaappat, inerisaanikkut, inerisarneqanngitsoornerani avannaamiutullu ukiorparujussuarni inissiffigineqarnikuupput, Tunumiut aamma taamaannikuupput ukiorparujussuarni, naalakkersuinikkut sumiginnagaaqqillutik maannakkut pilliutaaqqilernerat Kujataarmiut naameerluinnarlugit inissikkatta, aningaasat nanineqarnissaat selskabit aqqutigalugit, sunami taava ajornaallak. Maannakkut sanavaat. Kisianni taava ila akerliunata tassani aaqqeeqataavugut Kujataarmiut pilliutaannginnissaat qulakkeerparput. Taava maannakkut aamma unnuisarfeqartariaqarneq. Aningaasatigut inerisaaqqinnissaa. Inuusuttut allallu takornariaqarnikkut periarfissinneqarnissaq qallunaaginnaq maannakkut suliffeqarfinni pilersitsiortornerupput. Avataaninngaanniit suliartoqattaarlutik inissisimalissappat takussavarsi piareersarfigineqannginnamik. Ajoraluartumik ukiut tallimat qaangiuppata oqassuugut qanormi oqarpugut. Nunaqavissunik taakkartugaat ukiup affaannaa maaniittartut kalaallisut namminneq taagortut. Maanga akileraarami kalaallisut namminneq isigisut utikajaassapput. Kalaallit nunaqavissoq, DNA sakkuliullugu nipangersartarluta oqarlutik taakku, nazistit, nalaani juutini nungusaasimanertut nipeqarunnaarlusi kalaallit taamatut illersorunnaarniarsimapput oqaluttup nipangersarsinnarluta timitaat takulissavaat nunap inui illersorusutarput. Taamatullu aamma maannakkut uagut apeqqutigeqattaarparput timmisartut atuutilerpata assartuutit Europaminngaanniit naatitanik immunnik immussuarnik akikitsunik nioqqutissanik maanga pisariaqartitatsinnik assartuisussat utilernerani aalisakkanik ulikkaarinnittassappat qanoq akilersinnaassusaa sumiippa. Suu. 40 tonsi allallu ila eqqartorneqarput tonserparujorujussuit annikinnerulaarsinnaapput kisianni 60 tonsi allallu ila eqqartorneqarput. Nuuinnarmi eqqartuigutta aalisartut tulaassinnaasaat, qanoq atsigippat piareersarneqarpaat. Oqartoqartarami annikippallaassappata akilersinnaassannginnamik. Taava aatsaat ilaasortaatinut akisoorujussuarnik taakku kuffartiisivianut mangullugit nillataartitsivimmi ilillugu avammut annissorneqartarpata aalisartut iluanaarutissaraluaq annikinnerusussaammat ujartorujuuvugut maannakkut aamma qujanartumik namminersortut ujartuipput. Kisianni namminersortut kikkuuppat qallunaat nunaanni najugaqartut aningaasarsiorfissaminnik naamasut takusut taakkuunerupput takkuteqattaartut, avammut assartuiniarlutik aningaasarpaarujussuarnik iluanaarfissaminnik takoriasaartut naamaleriasaartut kalaallit apersorneqarpaat naamerluinnaqqissaaq pikkorluppallaarujussuaqaagut isornartorsiuinerinnaanngilaq politikkikkuulluni tikkuussorusukkaluartugut kalaallit oqarluta aajuku periarfissat akkersut inatsisit aporfeqarpata qaagitsi aaqqissuagut suleqatigiissuagut taamaattoqanngilaq maannakkut naalakkersuinikkut atorfinittanik juristinik allamiunut tamaasa nalilersortillugu tunniuteriarluni nunatsinni naleqqutinngitsut, qamisaaneq allat suliarinngilarput qamisaaneq aalisarnermut inatsit qiviaannartoq takuinnarsiuk nunatsinni naleqqutinngitsut suliarineqaqattaarput millionerparujussuit atorlugit oqaatsikka sakkortunaarakkit utoqqatserpunga qineqqusaarnerunngillat piviusunukua. Tassami ila qineqqusaaraluarutta massakkut oqallinnerput aallaavigalugu immaqa amerlanerit qinissanngikkaluarpaatigut. Kisianni, una John Møller, allataa tigulaariffigipallaarniarpara. Atkattornannguaq taava illit aatsaannguaq oqaatigisatit aamma, ilalilaarniarlugit. John Møller allakkami, uanga inunnik kinguaajunnginnama naak nunatsinni inuugaluarlunga. Taava soriarsinnaanngilanga, sutigut tamatigut. Tassa marloqiusaagami. Siulleq tassaagami eqqaamasassaq. Inunnik kingoqqisut Kalaallit Nunaanniittut. Grønlands oprindelige befolkning taamatut oqaasertalernikuuaat danskit tassa inuit. Kisianni qallunaat taamaapput, qallunaajuviupput. Nunarsuarmi allamut nuukkaluaruniluunniit Qallunaat nunamut allanut. Qallagaajuannassaagut. Suu. Suu. Kisianni uanga tamatta qallunaajussaaq. Suu. Suu. Kisianni una ILO 169-imiikkami allataat taavalu UNDRIP-imut tunngatillugu. Taavalu namminersornermut isumaliutissiissutaani allaqqalluni kikkut kalaaliunersut inissinneqarnissaannut tunngavittut suliarineqarnikoq danskit nunanut allanut naalakkersuisoqarfianiit. Tassa imatut paasisariaqartillugu. Kikkut pisinnaatitaaffeqassappat qanoq. Tassa taanna ujartorneqarnikoq. Kikkut illersorneqartarpat. Sooruna innarluutilinnut inatsisiliortartugut illersorniarlugit. Sooruna meeqqanut inatsisiliortartugut illersorniarlugit. Tassa ila sanngiinnerusut immaqa taama taallugu illersortariallit. Utoqqarnut inatsiseqarpugut illersorniarlugit. Aamma taamatuttaaq danskit naalagaaffiat sananikuuvoq inatsisinik, naamik sananikuunngilaq, FN-i sananikuuvoq, FN peqqusinikuuvoq, inunnik kingoqqisuusut Kalaallit Nunaanni tassa inuit, aamma Canadamiittut, sumi tamaaniittut, peqataaffigineqartut FN-i inuinit, naalagaaffianit, tassani illersuinissartik danskit neriorsuutiginikuuaat. Allaqqallunilu kikkut inuiuppat. Tassa kingoqqisuugaanni inuiulluni. Tassa paragraf 1-imiippoq, 1B-miippoq taanna uagut Kalaallit Nunaanni atuuttoq. Taava ilaasa atortoortarpaat paatsuuillugu, imminut nalileraanni inuttut taama taamaattoqarsinnaavoq. Ilumuunnginnami taannartaa. FN-imiikkama aamma taanna eqqartorparput uani ukiami. Kisianni kina taava pisinnaatitaaffeqassava immikkuullarissumik nunatsinni piniarnermut, namminiilivinnissamut assigisaanullu. Kulturimut tunngasunik. Kikkut pisinnaatitaaffeqassappat. Tassa kalaallit inuit. Kisianni kalaaleqarpugut aamma, kalaallinik taavakka uanga massakkut, inunnik kingoqqinngitsut. Uagutsitut pisartut. Kalaallinik taareeraluarpakka, kisianni assersuutilugu taasariaqarakku. Uanga taasarpara ilaatigut allaat, maanga aamma unnuk peqataanikoq, kommentarertoq Inatsisartuni ilaasortaasimasoq, Astakki. Uanga ilaatigut oqartarpunga uanniilluni kalaaliuneruvoq. Nalunnginnatsigu taanna oqaaseq qanoq atortarneripput. Aalisartuulluni piniartarluni pimmat ila ataqqinartutut inissittarnera eqqarsaatigalugu. Kisianni inatsisitigut taanna tikinnikuunngilarput. Inatsisitigut Aslak kalaaliunngilaq. Aamma uanga. Aamma Johnny. Aamma Hansi. Tassa taanna eqqartorpoq. Tamaavitta danskiuvugut. 53-imi tassa danskit ajortuliaat taanna. Salloqittaallutik FN-imut. Uagut isertuussiffigaluta Kalaallit Nunaanniittut. Danmarki pigilermassuk nunasiaatigiunnaarlugu politikkamikkut Kalaallit Nunaat. Taamaammat kalaaleqanngilaq Kalaallit Nunaanni. Tassa Naalakkersuisut akissutaaniittut aamma tassa taanna. Kalaallit Nunaanni tassa tamarmik najugaqartut tassa assigiippugunngooq. Taamaammat illersuisussaatitaanerugaluaq danskit malitassaat malinneqanngilaq aamma Naalakkersuisunit. Kisiannili avammut nalunaarutigineranni tamatigut oqartarlutik nunap inoqqaavi pisinnaatitaaffii nunatsinni aamma atuutsippagut illersugaraagut. Kisianni isumaqanngilaq taava kalaaliunngikkaanni nunap inoqqaavi kinguaarinngikkaanni kalaallit misigisoqarsinnaanngitsoq. Taamaammat aamma tilhørsforhold Jensilu eqqartorparput. Qanoq attuumassuteqarnersutit nunatsinnut. Pingaaruteqartorujorujorujuuvoq namminiilivinnissaq aqqutaani. Tassami kalaallit attuumassuteqaruit uagut Naleqqami ammasumik oqartarpugut nunatsinni uummateqarneq taanna ajorinngilarput atuutsinnissaanut ilaa soorlu kalaallisut ilinniartarput, kulturitsinni akuusarput aamma nunap inoqqaavi kinguaajunngitsut. Taakku aamma nunatsinni innuttaasunngortinnissaannik uagut peqataaffigerusuppagut. Uagut mattussinianngilagut toqqaannaq oqarluta naamik allat imaattoqqusaanngillat. 100 procentimik aatsaat imaakkuit, imaakkuit, uagut taanna qaqitarinikuunngilarput, Inuit Ataqatigiit Atassutikkullu tassaniittuupput. Taamaammat uagut ujartugarput tassaavoq, qanoruna alloriarnissaq tullia pisinnaagipput danskiuneq qimallugu. Kisianni tassa ajornakusuulaartartorujussuugami aamma taanna. Oqallinnertaa. Aatsaannaq taarusutara Jensi taakkartugaanni mittarfissuarmut. Allaat naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissumik 2018-imi uagut naalakkersuisut siulittaasunngortitsigatta. Siumut naalakkersuisut siulittaasunngortikkatsigu. Meterii peertippagut mittarfissuarmut inatsimmit. Sooq? Qulakkeerniarlugu pitsaanerpaaq akikinnerpaaq nunatsinnut qinerneqassasoq. Taavalu Kalaallit Airports allaat saqqummiussiartorput. Uanga Jensilu ataatsimiinnermut taanikuusarput. Aap, unneqqaallunga taassavara ila timmisartortartuunikuullunga uanga immersuingaatsiarpunga kisianni Jensip misilittakkani aamma Hansip misilittakkani ataqatigiissarlutik paasivarput. Aana siunnersuut atorneqarsinnaasoq. Kalaallit Airports taanna siunnersuut tiguaat oqarlunillu kisipparput Nuuk, Ilulissat, Qaqortorlu. 11.99-issagaluarpata. Inuiaqatigiinnernut 800 millioninik akeqassaaq katillugit. Massakkut 5 milliard. Qanoruna aatsaat? Sisimiut ilanngukkunik 57 millioninnguit. Aa, suu, Aasiaallu. Aasiaallu. 37 millioner. Suu. Tassa takutippaa tamaavimmik qanoq ajornanngitsigisumik ataqatigiissummik nunatta iluani aaqqiisinnaanerluta. Naa, ataasinnguamilluunniit tusaajumanngilaatigut Siumukkormiut. Inatsisartuni ilaasortaatitaa tamangajammik oqalukkaluartut, aa, torrak taamaasiniarta. Matugamikku aniseriarluta, anillaqqileriallartut tassa nalunaarutigaat, naa, ukua pilersaarutigereernikuusagut imaattussaagut. Taamaammat uagut maalaaginnarneq ajorpugut, isornartorsiuinnarneq ajorpugut, qaqitsisaraluaqaagut, aalisarnermut inatsimmi qaqitsigut, akileraartarnermut, nunanut allanut isumaqatiginninniarnermut tunngasussaq, qaqilertuisaraluaqaagut, ineqarnermut politikkerput suli pimoorupparput, eqqartoreerparput aamma tassa taanna ila ukiut 30 eqqartukkagut ilaapput tassaapput najugaqarnikut ukiut 30 ini AS-imi pigilersinnaanagulu, matuersaaserfillugu ataaseq. Sooruna akeranngitsumik ilarpassuit tunniunneqarnikut. Naa, nipi. Qimmit. Suu. Ila, ila, qimmeqarfik tassa. Assut. Suu. Una, ilannguaq, Berthelsen, 0904. 904, nassaalaarlu. Utaqqilaatsi, tiunnginnerani. Tamannguassi nalunngilaassavarsi, uani saneraatungaani takusinnaasarpagut apeqqutisi. Kisianni sukkasoorujummik ingerlarsortaramik, taamaammat tamakkinngitsoortarigut. Taamaammat Taava qulequtariit, qulequttat assigiinngitsut pingasuugamik ingerlatsiffigut ilaa. Taava suu. Inuit imaassinnaavoq isigisaat arriitsunnguusut, nammineq isigisaat kisianni Facebookiuppat, kisianni aamma allami uagut ilaa inissisimagamik. Suu. Ilannguaq Berthelsen ilaa ikerinnakku qinerseqqikkaluarutta kikkut partiit suleqatiginiarpisiuk, partii anginerpaanngussappat Naleraq. Partii anginerpaanngussappat suleqatiginiarput pingaarnerpaavoq nunap inua. Suu. Innuttaasut, sineriammiut, ammanerusumik qinersisartut aallaavigalugit sulinissaq oqaasiinnaanani qitiunissaa. Tassunga peqataasinnaasut siuttuussaaq. Allaffissornikkut, allaffissorneq maannakkut amiilaarnaannartumik inissisimavoq. Annerpaanngussagaluartoq taassuma innuttaasunut ilaatigut pilluuteqarsinnaatut pilersaarusiorasuarlugu annikillisaaffigineqarnissaa, allaffissorneq annikillisarlugu nunaqavissunik kinaassuseqarlutik inissiorusuttunik oqaatsit siunnerfigisagut, taakkartortakkagut ilaatigut isorinninniaannarluta taakkartorneqartarnerput ilutigalugu anguniakkagut pimoorutitagut taakkuninnga pimoorusut suleqatigissavarput. Taamaammat timitalersueqataarusuttoq, peqataarusuttoq, tassaasariaqarpugut suleqatigisarput. Kisianni oqaasiinnaassanngitsoq oqaatsit kujassakka timitaqanngitsut. Taamaammat, ilutsinni nipaattumik immaqa isiginiarneqarpugut kingullermik naalakkersuisooqataaleratta nipaappallaartugut. Ilutsinni aaqqiiniarluta tamaviaartukassaagaluaratta allannguiniarlugami, oqaluttoqarnikuugaluarami. Kisianni, ataasiakkaat, uumasunut illersuiniaqatigiittut inissisimaneq, inuit ataasiakkaat inuttut ajuallannerat peqqutaallutik anisitaanerput uggornalaartorujuuvoq. Immaqa nunarput allatut maannakkut isikkoqalaarsinnaagaluarpoq uagut tamaviaarnikkaangasugut peqataaqqissimasuugutta. Soorlu aalisartunut, qaleralinnianut sineriak qanittuani akitsuutinnguaq 17 millioniunngitsorluunniit qassiiliutigerujussuarlugu aatsaat peerparput. Qineqqusaarutaanikuusoq partiini tamani. Suu. Uterpara partiini tamani qineqqusaarutaanikuusoq. Peerniarsaralugu IAK-kut asii aningaasaqarnermut naalakkersuisut siuttuulluni peernaveermagu qineqqusaarutaanut innuttaasut salloqittarneqaqqissanngimmat tamaviaaratta. Naammagittaalliuinnartutut nivinngarneqarpugut. Ineqarnikkut, utoqqarnut, inuusuttunut, Allat ilinniartitaanikkullu aaqqissuusseqqinnissaq akileraartarnikkut, ineqarnikkut. Uanga innuttaasunik init tunioraakusukkaluarpagut. Nammineq attartorlutik nalilittut aserfallatsaatut kinguaariinnut kingornuneqarsinnaanngorlutik inissinniassammat takusinnaavaatsigu. Tusaaneqanngitsuusaarpugut taamaammat siuttunngorusunnitsinni takorluugaqarpugut, piumassuseqarpugut. Aamma naalagaaffinngoriartornissatsinnut periarfissaq annikilliartuinnarlugu Qallunaat Nunaanni maannakkut piluttungaaruttuinnarnermi. Neriuppunga sisamaannaanata tulliani sunniuteqarsinnaanerulluta amerlanerulluta inississasugut. Naatsumik oqaatigalugu avaqqunneqarsinnaajunnaarluta isumaqatigiinniarnermi pingaarutilittut timitaleeqattaartumik nunani inuani pingaarutilittut inississasugut. Neriuppunga akissut siammasikkaluartoq ersarittoq. Tassa pimoorussinerput tassaniippoq. Qineqqusaarnerinngilaq piviusunukua. Ilumut unnummut oqaluuserisassagut aamma akkipajaareeraluarpagut. Kisianni soorunami oqaloqajoorneq ingerlateqqilaassavarput. Tamannguassi nuanneqaaq malinnaasusi massakkut ikililaaruarput. Soqutiginartorujussuaq tigulaaru 0905. Jens Ole Christiansen. Ja. Tassa, apeqqut torrak ilaa. Ila apeqqut pimoorussisorujussuuvoq aamma aap. Suu. Atorfinittap pisussaaffigivaa qinigaq immersussallugu. Qinigaq ataqqinartumik suliniuteqartissallugu. Naalakkersuinikkut nammineq pimoorussilluni siunnerfeqarluni inissinngippat atorfinittap siunnersortussaavaa periarfissaq suunersut siunnerfeqartoqaqqullugu. Maannakkut aalisarnermi inatsisissaq taamaalineqarpoq miloriunneqaannarpoq kikkut suliarivaat atorfinittat. Aap sineriammi tusarniaasoqaraluarpat ataatsimiititaliami inuttalersorneqaraluarput kikkut qitiuppat siunnersuuteqartut qitiusut takkaupput. Siulittaasua maannakkut aalisarnermut qullersaqarfimmi aaqqiiniarnissamut atorfinitsinneqarnikuuvoq aningaasanik akilerneqarluni akissarsiaqarluni siunnersuusiarisimasanik naalakkersuisoqarfimmi iluatsittussanngoqqillugu Kim Kielsenip allaffeqarfiani sulivoq. Soorunami ila imaannaanngittaraluaqili. Taamaammat politikkerinut nammineq pisuusartut atorfinittat tikkuuttannginnamik sumunnassanersut uungarniartugununa aamma suliarisiuk. Taamatut oqartoqartanngimmanga atorfinittat sulisariaqartartut. Politikkerit amerlanerusut tikkuussisartut inissittariaqartunukua. Taava atorfinittat suliakkiissutit suliaraluit inissittassavaat. Nuann. Tassami ataasiaannarnanga aamma tusarpara naalakkersuisut siulittaasuulluni qingarilaaraa illit piviusut qaqilertoraangakkit assersuutigalugu Inuit Ataqatigiit akerlilersuisorujorujummata kalaallit oqaasilimmik atorfinitsitsiniaraluarama atorfinittatut. Marluk qinnuteqartut immaqa siullermik taalaarukku imatut uanga naalakkersuisutut naammagittaalliorpunga. Sulisussamik ujarlerluta atorfinittassamik qullersassannik uanga sulisussannik qaninnerpaaq. Atorfinitsitsiniarnermi naliliisussat ataasiinnaq akunnerminni kalaallisut oqaasilik. Tamarmillu nalugaat pisussaaffeqarlutik kalaallisut oqaasilik qinissallugu tassunga atorfimmut. Aamma neriorsuutigivaat taamani naalakkersuisup massakkut Nukissiorfimmi pisortaasoq kalaallisuunngooq oqaaseqartuuvoq. Torrak. Taassuma kingorna paaseriasaramik taamatut neriorsuisariaqarlutik inatsisini maleruagassanillu taamatut allaqqammat. Kisianni nuannersua aporfissalersorpaatigut sivisuumik sunaaffamiuna anisinniaramitigut. Aaqqissuusseqqinniaramik Siumukkullu. Kisianni soormi taava Siumukkut Inuit Ataqatigiikkullu raatiukkut oqallinnermi uanga tusarnaarpakka Dorisilu Maria Simonsenilu aperineqarmata. Oqaat kalaallit oqaasii pingaarnerutillugit pingaarnertut inississallugit isumaqatigiissutaannik allaqqammanngooq qanoq iliorniaramik. Aappaa oqalulerpoq Naleqqatut nipeqarluni tassa kalaallit salliusariaqarput bla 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 bla. Inuit Ataqatigiinni Maria oqarpoq naamik massakkut suleriusaasut tassa naammagaarput tassa nikittoqaqqittariaqanngilaq allanik. Aali aatsaat sioqqatigiittut oqaatsigut pingaarnertut inississallugit. Allaat Inatsisartuni suleriaatsimi ujartorparput. Inatsisartut siulittaasoqarfiata allaffigigaluaramitigut uunngooq tamatigut aamma nutserisassavut qallunaatut. Naammagittaalliummi utertiffigivakka takutillugit inatsisini ataasinnguamilluunniit allaqqasoqanngitsoq pisussaaffeqartugut qallunaatut nutserinissatsinnut. Ataasinnguamilluunniit soqanngitsoq. Tusarfigeqqinnikuunngilagut suna aallaavigalugu taamatut allaffigigaluarneratigut. Allaat naammagittaalliutaasartugut taanna nalunngikkaluarpugut. Kisianni imaannaanngitsoq killiffeqartarpugut aanalu aamma Steffen allataa partiit allat tamaasa suleqatigisinnaavisigut. Partiit tamaasa suleqatigereerpagut imaat naamik Demokraatit minillunga ilaa Jensi. Tassami Demokraatit isumaliortarnikuupput suleqatigisinnaanata aamma naalakkersuisooqataajunnaarlutik nuannaarnatik, uatsinnut saaffiginneriaasiat allanngornikuuvoq. Naalakkersuisooqataajunnaaratta Blå Blok pilersikkamikku tassa suleqatigisinnaanagulu politikkikkut assigiinngitsorujussuullutik, Blå Blokimimmi taava suleqatigilerami uagut suleqatigineqarsinnaanngitsugut taakkartoraluarpaat. Kisianni oqarnikuuvugut nunap inuit tunngappata sunaluunniit suleqatigiissutigisinnaarput. Kisianni immaqa saissumut oqassagutta uagut aappaluttuut tungujortuunik pingaarnerutinngilarput. Nunap inuinut aningaasarsiornikkut pitsaanerusumik taakku pisuussutigut atorlugit periarfissinnissaa qitiutigivarput. Kisianni Atassut Qallunaat Nunaanni taannarniarnera uagut suleqatigiissutigisinnaanngilarput. Aamma naalakkersuisooqatiginikuuarput taanna uagut naqissuserlugu isumaqatigiilluta isumaqatigiinnata. Taamaammat isumaqatigiinngissutigut uagut ersarissumik oqaatigisarpagut aamma ajuallannartutut ilaasa tigusinnaasarpaat, ersarippallaamik oqartaraat isumaqatigiinngilarsi uani uagut imatut isumaqaratta nunap inuit uani salliutillugit pigatta. Taamaammat partiit tamarmik suleqatigisinnaagaluarlugit isummagut uagut kippaarissorujussuupput qineqqusaarnermi innuttaasunut anngussagut taakkuupput qularutigineqassanngitsut qinigaaffimmi tulliuttumi ukiuni sisamani siunissamilu ataatsimeersuarnerni allannguisoqaqqinngippat tassa taanna naleraralugu taakku ingerlanissartinnut toqqammavissarput matugaangata allatut isummersortaarluta pisiarineqarsinnaasut uagut inissisimaffigisaratsigit. Tassa nukittoquterput aamma alliartorfissarput. Taavalu immaqa unneqqarilluta taassavarput, Demokraatit suleqatiginikuunngikkaluarlugit naalakkersuinikkut. Imaanngilaq suleqatigisinnaanngikkigut. Ilaatigummi qiviarussiuk amerlanertigut taneqqakkunni politikkini saqqummiussigaangatta uani ukiuni kingullerni. Demokraatini tungujornerusarpugut. Tamatigut liberaaliunerusarpugut. Kisianni aamma ilaatigut Inuit Ataqatigiikkunni aappalunnerusarluta. Jensi tassa taanna taasaa apeqqutaalluni suna eqqartorneripput uagullu ataqatigiissumik pilersaarusiornittarnitsinni aallaavigisaratsigu uani allat aappaluttumik taarusutaat aappaluffigissavarput tassa kivitseqatigiinneq, immitsinnut paareqatigiilluta inuiaqatigiit ingerlanissaq innuttaasut akigalugit sulinnginnissaq akerlianik tikitaqaraat qanoq taava tassunga ingerlassaagut assersuutigalugu akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut uagut siunnersuuterput kisinneqareertoq. 25 procentimut inissillugu tassa isumaqarpoq kikkunni tamani allani maani nunatsinni immaqa tungujornerulluta nipeqarpugut. Kisianni taannaannaannginnami ataqatigiikkamik, kommuninut aaqqissuussinermut tunngatillugu, suliffissuit akileraartarnerat aaqqiivigissallugu suarsuppassuit tassani ilaangamik avammut nalunaarutigineq ajukkagut aajuku ataqatigiiffii. Sivisuallaassagamik nassuiarlugu una allanngorutsigu aamma una allanngortussaallugu aamma una, aamma una, aamma una. Taamaammat ilaatigut tungujortorujorujuttut nipeqartarluta ilaatigullu aappalorujuttutut nipeqartarluta ingerlarsorusaartarpugut nunap inuit pingaarnerutillugit, qanoq oqassuunga. Pingaarnertut inissisimaffigalugit. Taava Steffen una apeqqutigisaa suliffeqarfiit iluanaarsinnaanerat illersorpasi naamik, kisianni suliffeqarfiit iluanaarsinnaanngippata nunatsinni tamatsinnut ajoqutaavoq. Kisianni soorlu kingullermik Demokraatit Siumukkullu aaqqiimmata 5 procentimik appaallutik oqarpugut takussavarsi iluaqutitaqanngiivip nunatsinnut. Uagut allanngorlugu akileraartarneq siunnersuuteqaratta. Taamaammat uagut imatut nipeqaannarneq ajorpugut, una aaqqissivisiuk, suliffeqarfimmik taamaallaat aaqqiineq ajoratta. Kisiannimi siunnersuuteqarnikuugaluarputit aamma illit SOW, særlige offentlige virksomheder, tassa selskabiunatik nunatsinni nammineq naleqquttumik suliffeqarfinni ingerlatsinerni nunap inuisa iluanaarutissaannik. Nammineq pisortat ingerlataat iluanaaruteqartut pisussaannginnamik innuttaasut iluanaarfigisussaagamikku. Maannakkut direktøri sinneqartooruni taamannaana tapisisarlutik millionerpassuarnik amiilaarnaannartunik inissimapput aalisartut qiviarutsigu Royal Greenlandip iluani imminut tapeqattaatut takuinnarsigit siuttui. Direktøri tullersortaa taamanna millioninik imminut tunioqaqattaapput, aalisartut tunisioraluarlutik, ukiuunerani sila ajortikkaangat qinnuteqarlutik maannakkulluunniit qiviarneqarneq ajortut isigaagut, naleqqussaaqqinnissaa aaqqittariaqarneq taakkartortaqarpoq, timitalersugarput tassani pivarput. Uani taakku taamaammat ila toqqammavilersuutigisatta taakku pingaartorujussuit ilagivaat. Taamaammat siunnerfeqarnermi ingerlaqqinnissami ila taakkuupput taakkartukkagut. Taava Peter Miunge uani suna aningaasanik isaatitsisussiaq takorloorsinnaavisiuk, aalisarneq aamma suna? Aalisarnerup iluani aqumiut qiviaannarutsigit, Savalimmiormiut milliardit missaanni aqumioqarniinnakkut ila iluanaartartut inissisimapput. Taakku, taamaammat siunissaq qaninnerusoq, ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu lagkage taannaannaajunnaartillugu takorluugaqarpugut. Aatsitassarsiorneq qiviaannarsiuk. Tundassi Avanersuup eqqaani piiaaniarneq, ilaatigut tusiapilluni inissisimagaluartoq, maanna sissamut qaluuinnarlugu umiarsuarmik ikeriarlugu avammut annissorpaat. Nunatta sumi iluaqutigivaa? Sinneqartoortalissappata 75 millioner tikippagu Danmarkip affaa pisassavaa. Kujataani kuultisiorneri sumi iluaqutaappat? Taamaammat nunatsinni iluaqutaasumik tamakkiisumik aningaasarsiutaasumik inissinnissaq uagut ujartorparput. Taava uuliasiorsinnaaneq, aatsitassarsiorsinnaaneq aamma taakkartortarparput, aqutaasumik pitsaasumik inissinnissaa. Takornariaqarneq nunap inui aallaavigalugit illersorlugit inissisimaffigalugu aaqqinnissaa. Assartuinerinnarluni Qeqertarsuup Tunuani takuinnartigut Disko Line-ikkut kikkut pigivaat, Landskarsiminngaanniit millionerperujussuarnik tapeqattaakkagut, pinnguarfigivaatigut taakku oorinuat tapertarlugit aningaasarsioriarlutik qallunaat nunaanninngaanniit ingerlatsitserusaartut kalaallinut tamakku tunioraanneqarsinnaapput, aningaasarsiorneq kivillugu nammineq kaaviiaarfittut inissittussanngorluta. Immaqa naasui maannakkut takorloorneqartartut taakkartoqqaaleratsigit, qangaaniilli makip taakkartortarlugit inissiffiginikuusaa Royali maannakkut ingerlanniarsariligaa takullugu aningaasarsiorfissatsialaat, aningaasarsiorfissat ilaattut takuneqalerput. Sypølsin 18-iminngaanniit qinigaangamini Kangajamiut nilliaatigisaat nalitorujorujussuit. Misileraatigalugu kalaaleqatigut qinnuteqartaraluarput Naalakkersuisut upperinngilaat misissorneqarnikuunngimmata pisassierusunngillat. Taamaammat nunap inui aallaavigalugit nammineq oqareernittut nunami immamili pisuussuterpassuagut. Avammut nammineq nunat allanit iluanaarutissaajunnaarlugit nammineq iluanaarutigalugu uagut avammut issikkutta allaffissornerpullu annikillisarlugu inuuneq allarujussuanngussaaq kinaassuseqarluta illersugaalluta taava nunap inoqqaavisut kinguaajuunngitsut nunatsinni kalaallisut namminneq inissisimasut attuumassuteqartut kalaaleqatigut inatsisitigut aaqqissuullugit allamiunut sulisoorsorluta inuppassuanngorluta ineriartornissarput uagut nunarput takorloorparput. Aamma tassani pingaaruteqalaarpoq, uanga erseqqissaalaarusukkamma pingaartorujummi uani. Qasseriarlunga tusarnerpara taanna. Aalisakkamik isumalluutigiinnarsinnaanngilagut. Savalimmiormiut qiviarussigit. 92, 95 procent tungaanut aalisarnermi isertitaapput. 11, 12 milliarder missaaniittunik immaqa 5 milliarder missaani imaattuupput. Kapisillit. Kisianni saarulliinnarluunniit 1,1 milliardiusoq. Aatsaat Christian Bernhardsen taakkartunga ilumuuissorami. Sooruna kanngungeeqqagarput nunatsinni aalisarneq. Ila immitsinnut killorluta suliffeqartitsiniarsarineq piusaqattaarami. Taamaammat eqqunngitsumik neriuuteqartitsinermik taanianngilara kisianni takornarialerinerooq aat nappatitta tullerissavaat aatsitassarsiorneq pingajuat Jensi taaqqammivaa isertitat taaffai aatsitassarsiornermiit isertitsisalerutta ukiut qassit massakkut aatsitassarsiortitsivugut nunatsinni annissuinnavipput landskarsimut suminnguamilluunniit iluaqutaanngitsut annerusumik. Akileraartarnikkut taamaallaat ilaatigut iluaqutaasartut. Taamaammat uppakaatitsineq aalisarneq inuussutigisinnaanngilarsi. Uanga isumaqartarpunga eqqunngitsuusoq. Takornarialerisinnaavugut aap. Kisianni allamiut nunatsinnukartiinnarlugit takornarialeritittarniarutsigit nunatsinni kaaviiaarnavianngillat annerusumik aningaasat. Taava iluaqutitaqanngilaq. Mittarfissualiorpugut milliarderparparpassuarnik nalilinnik. Takorluulaarsiuk umiarsualivigut, fabrikkit, suna tamaat nutartersimagutsigu taakku nalinganik, assaa. Taavalu qiviarussiuk Savalimmiormiut, ila Christian allataa ilumoortoq qiviaannarsinnaavasi Savalimmiormiut. 2023-mi marsimi saqqummertut takutippaat Savalimmiormiut USA-mut tuniniaanerat 63 procentimik qaffassimasoq. Uagut nul. Danmarkimut taamaallaat annissuivugut. Nutaaq saarullik 22 allaaserivaat, Royal Greenlandinngooq torrattorujuuvoq tassa USA-miit nutaaq saarullik annissorniarpaat, sukkut Danmarkikkut. Danmarkimi suliffeqarfik aqqutigalugu, USA-mut tuniniaaneq aqqutigalugu. Sooruna taama akikitsigisoq saarulliit nunatsinni, ila eqqumiik, tamatigullu pituttorluni Danmarkikkut akunnermiliuttulerlugu imaattoq tuniniaaffiginiarlugu. Kisianni timitalersornissaa aallaaveqartariaqarami. Taava tassa politikkerput ataqatigiinnera tassani taaqqilaassavara. Taamaammat una kina kalaaliua qaqinnikuuipput. Imatut taanngilarput kina kalaaliunerua. Soqutiginngilarput taamatut oqariartuuteqarneq, tassa Inuit Ataqatigiit Atassutikkullu oqariartaasiat. Kisianni kinaassuseq inissinnginnatsigu, kikkut sullinniarnersuit aalajangersinnaannginnatsigu. Danmarkimi kunngikkormiut danskit sullippaat. Allaqqavoq ersarissorujorujorujorujussuarmik danskit tunngaviusumik inatsisiminni. Kalaallit Nunaat paragraffimi ilaaginnarpoq. Kalaallit Nunaat peqataagallarpoq. Kisianni Folketingimi ilaasortai peersinnaavagut piumallerut inatsisitigut. Tassa uagut sullisinngilaatigut kunngikkormiut pigigaatigununa. Taamaammat una eqqarsartaasut allanngulaartariaqaripput kikkunuku iluatsitsiffigisussaagaat nutaanik suliffinnik pilersitsissagaluarutta. Isiginnaartuuinnaratik. Nassaarpit pissanganartunik, Jensi? Naamik, tassa nuannersorujummilaa isummersorput, kalaaleqatigut uummammioqartorujussuupput, aamma qanorlu ilaa malinnaatinneqarnerullutik, qaammarsaaffigineqarnerullutik, niuerfissatsinnik siunnerfeqarluta ammanerusumik periuseqarluta inissittugut assaa isummersortarneq ilaa pavanerujussuarmiissagaluarpoq. Suu. Ilaanni siunnerfissat assigiinngitsut ilaa aporfissalersuinerat isigineqarnerulertaramik. Kisianni ataatsimik isigalugu Savalimmiormiut maannakkut ilaa 28 milliardi anguaat aalisakkamni uagutsinnut imartaa annikinnerusunnguaq, qeqertaarannguaq. Issittormiusuusaarput. Qallunaat imartamineeraarannguaq, uagut imartarujussuaq nunarujussuaq aatsitassani tamaat ulikkaartoq. Nunarput imartaa nunataa pisuussutinik ulikkaartoq, kalaallinik pikkorissunik nunami 56.000-innguukkuluunniit namminneq naakkigalutik inissittartut pisinnaanilippassuarnik ulikkaartut inerisaaqqinnissaa ilaa salliutinneqanngilaq, kinaassuseqarnissarpulluunniit killilersorpaa piviusunngortikkusunngilaa, sooruna taama erlinnartigisugut, sooruna namminiussuseqarsinnaalluta kinaassusilerusunngikkaatigut, sunaana aarleqqutigigaa, sunaana annaaleraat, ila illersorneqarnerunissaanut tunaartaralugu siunnerfeqarnissaanut ujartuisugut uagut, taakku qitiutillugit inerisaasoqarniassammat, killormuunngitsoq. Taamaammat oqallinneq nuannerpoq aamma siammasissorujussuarmik aasiit inissisimavugut. Aamma apeqqutigisaa miuungi ila Avanersuaq qiviaannaraanni Avanersuup eqqaani Pituffik iluaqutiginerusinnaavarput. Ila taakku taakkartortagarpassuit aamma ilaginikuuaat, tassa ukiorpassuanngortuni Siumukkut Inuit Ataqatigiit suliarinikuusaraluarlugit ila qanoq inissippat, 1 kronemi aningaasarsiutaanerusussaq taakkartornikuusaa iluatsippaat, immaqa Piilillu taanna torrallannerusaarakku oqaasertalersinnaavaa. Naamik torrallannavianngilara kisianni aana pingaartorujussuaq, uteqqissavara ataqatigiittorujuupput suliagut. Niuernermiippat, aalisarnermiippat, akileraartarnermiippat, ineqarnermiippat, nunanut allanut tunngasuniippat, illersornissamut tunngasuniippat, kalaallit kinaassusaat qitiulluni siunissaat qitiuvoq. Kalaallit akiginagit kisianni iluaquserlugit sulinissaq. Taamaammat una Pituffik Space Base imaannaanngitsorujummik inissisimavoq. Tassa tusaqattaarpara aamma sualummik Inuit Ataqatigiinni oqartartut pineqartilluta avaqqunneqartassanngilaat qanuunerpoq. Oqarluartaarut taanna soorlu namminermi suliaat, kisianni Itillimi isumaqatigiissummeersoq. Taanna ullumikkumut qaqilertorneqareernikuuvoq Amerikamiuni. Isaassereerpoq assamminnik. Trumpi tamatta eqqaamavarput aap pisiariniarlutaanngitsoq. Kisianni uagut suliarinikuusarput tusareernikuugamikku Amerikamiut. Uagut oqariartuuterput uaniikkami. Kalaallit Nunatsinni ukua sorsuutit qamutilittallit pisariaqartinngivippagut. Takutereerpaa ukiut 15 kingulliit qamutiliat atorsinnaanngitsut allaat persuarsiutigigaat naalakkersuisoq, isumaqatiginninniarneq atussavarput, ajorpoq, ajorpoq. Naamik, Issittormiuugut sakkulerneqqusaannermik pisariaqartitsinngitsut. Taanna takussutissaaginnartoq taama siitigisumik angalasimappata qamutiliaq ajortoq, atorsinnaanngitsoq. Taamaammat Amerikamiut neqeroorutigereeraluarpaat atortussanik pisariaqartitsigutta taakku attaviginnarsinnaavugut ikiorumaarpaatigut. Allaat taama ammatigisumik oqarsinnaavunga ilisimatusarfimmi, Ilimmarfimmi oqallitsitsineq Free Associationimut tunngasoq uagut qaqilertortarnikuusagut aallaavigalugit oqallittoqarmat. Tassani apeqqutigineqarami Amerikamiumut tamakkulerisarnikuusunut ukiorpassuarni aperitikkami Kalaallit Nunaat Piili oqaatigisaa ilumoorpaa. Kalaallit Nunaat suleqatigerusussagaluarpaa USA oqarpoq ingerlaannaq inga ilaana. USA sumiginnarnavianngilaa Kalaallit Nunaat. Sorsunnersuut aappaata nalaani takoreerikkagut ingerlateqqissavaat taperserlugit. Allaat ingerlatiinnarlugu oqarpoq sakkussanik pisariaqartitsigutta. Angallatinik nakkutilliissutinik, qarasaasianik, raadarinik, sunilluunniit pisariaqartitsissagutta tunineqarsinnaavugut USA-mit. Akeqanngitsumik tunniussisoqarneq ajorpoq, aap, kisianni akeqanngitsumik tunniussinertaa uaniikkami suleqatigiinnermik illersoqatigiinnissamut isumaqatigiissummut peqataanissaq. Taava assersuutitut taamani taava Vietnamimi massakkut nakkutilliissutit angallatit takusinnaavasi Amerikamiut angallataat tunniunnikuusaat. Taava oqarpoq kisianni Danmarki aningaasarsiorluartuugami nuna tuninavianngilagut taakkua. Taakku pisiarisariaqarpaat piumagunik. Danmarkillu ukiuni 53-imiit massakkumut qassissaat sipaarfigivaatigut. Allaat nungusaramikkit kalaallit inuiaat eqqaamalaassuarput taamani FN nalunaarfigitipput 53-imi Danmarkimut pulatinneqaratta. Inuit nunap inoqqaavi kingoqqisuusut nungoreerput, nungoreerpagut kingoqqisuusoqarsueruppoq, allaat ima akuusaatigipput kalaallit takusinnaanngilarluunniit kalaaliunersoq qallunaajunersorluunniit. Ilaqqugunnarporluunniit ullumikkut takusinnaagatsigu suli. Immaqa uangaanngitsoq. Kisianni kalaallit takusinnaasarpagut kalaallit. Ila taamaammat USA neqerooruteqareeraluarpoq. Massakkulli naalakkersuisut aaqqatigiittorujorujorujullutik ingerlarsorput. Siumukkut IA-kkullu aaqqatigiittorujuupput. Taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Taakkulu siunnerfiat tassaavoq kunngeqarfik, kunngeqarfik, kunngeqarfik. Tassa kunngikkormiunukarput naalakkersuisut siulittaasuat kikkut tamarmik Danmarkiliarput. Aamma isumaqatigiissutigisaanni uagut tunuarterfigisatsinnik oqarluta uagutsinnut salliutinnianngikkutta uagut pisariaqanngilagut allat isumaqatiginniarfiginiarsigit. Tassani naalakkersuisut siunnerfiat Siumukkut IA-kkullu Siumukkumut akereerput kalaaleqanngilaq nunatsinni. Tassa Danmarkimungaasut pituttorneq. Taamaammat Pituffik Space Base Danmarkimut taamaallaat iluaqutaavoq massakkut uagut politikeritta suleqatiginiarsarigaluakkatta atorluarusunnginnamikku inissisimanerput. Tassunga killitsippara taanna. Aqagu kunnginngussaaq kunngissaq. Qallunaat kunngiat. Nunatsinni sannittuuneqarluni oqaluttarpoq. Neriuppunga kunngiunermini maannakkut suleqataalluni uagut nammineq nunavittut nunap inuisut inissisimalluta nammineq qallunaanut kunngiulluni aqqutissiueqataaffigissagaatigut. Politikkikkut akuleruteqqusaanngilaq, Qaanaarmiut nalunngilai, Ittoqqortoormiininngaanniit sineriak tamaat Siriusi tikillugit suna tamaat nunarput angalasarfigisarnikuuaa uummammioqarfigalugu oqaluttarpoq. Uummammioqarnini takutillugu qanortoq kinaassuseqarluta nammineq nunarput uagut pigigipput, nammineq aqussagipput, aqqutilliulliuk, nammineq pereqqaarnata tigunikuusartik qanortoq utertilliuk, kunngissatta qanortoq asanninneq takutilliuk, ilumut ilaa uagunna nunarput, uagut perput, imaanngilaq, utertinniartigu, qallunaatuarlunga taamatut oqaluttunga kisianni kinaassuseqarluta nammineq tiguserusunnerput, nammineq pisuussutitsinni imartatsinni nunatsinni atuerusunnerput, illersugaarusunnerput, nunarsuarmioqataalluta qallunaat nunaat kisimi silarsuarinagu, nunarsuarmiuulluta niueqataalluta kalaallit upperigatsigit neriartortikkusukkatsigit, qallunaat kunngeqarfiginut qallunaat nunaannut kisimi kiffartuunneqarluta aatsaat ingerlasinnaasut isigiunnaarluta uagut nammineq nunarsuarmioqataalluta niuersinnaagatta pisuussuteqariagatta upperigatsigu aqagu kunnginngortussaq qanortoq aqqutissiuuteqataaffigitigut. Uanga tassa aamma ersarissumik taasarpara uagut qanorluunniit namminiilivitsigikusukkaluarutta, 18-imillu uagut qinigaagatta pilersaarutitsinni ilaavoq aqqutissiuissalluta kisianni kalaallit uagut peqqusinnaanngilagut taasiseqqullugit angeqqullugit. Kaammattuisinnaavugut kisianni innuttaasut aalajangigassarivaat uagut siuttunngortinneqassagaluarutta alloriarnitta siulliit ilaanniissagunarsimmat taanna aninissamik, ima naalagaaffinngornissamik suliniuteqarneq. Taannalu suliniut innuttaasut tassa akuerisussaavaat taamaasiniarpata. Uagut 16-iugaluaruttaluunniit Naleqqami aqagu aninavianngilagut, taamaasiorsinnaanngilagut, taamaasiorusunngilagut. Innuttaasut peqatigalugit sulisussaavugut. Tassanili aamma tusagassiortut maluginiarpara qasseriarluta kukkusumik taanna eqqartortaraat. Allaammi, nå, innuttaasummi peqatigiinniannginnassigit, aniniarlusi nalunaarussi. Jo, kisianni aatsaat uagut suliassartaa suliareerutsigu isummersorfigisussaavaat inernera. Tassa taamaammat qinigaasarpugut. Naleqqami ataasiaannartut tusareerpugut Inuit Ataqatigiinni sualummik aamma, soorunami Siumukkut ilaatigut oqartarput ila kisianni annertunerusumik IA-kkut. Uummi imaattuinnarsinnaanngilagut innuttaasummi tusarniaqqaassavagut, innuttaasummi qineqqusaarnikuuvusi namminiilivikkusunnerarlusi. Taamaammat tassa taanna siunnerfissaq. Kisianni soorunami Inatsisartuni ataatsimiinnitsinni, Marianne Paviasenip oqariartuutaa Inuit Ataqatigiit sinnerlugu namminiilivikkusunnatik aatsaat ajornartorsiuterpassuit namminneq pilersitatik aammalu danskit pilersitaat aaqqitseqqaarnerit namminiilivikkusunnatik soorunami takussutisseereerput taava namminiilivikkusunngitsut. Akerlianik massakkut takusinnaalerpagut ajornartorsiutik, saqqummigartut namminneq pilersitaat peqataaffigisaat qanoq ajornartitsiginersut. Kisianni Naleraq kunngitaarnissumik qanoq misigisimappat. Uanga, soorunami ataqqikuttoorpara inuppassuit persuarsiutigigamikku kisianni tassa uteqqissavara Danmarkiuna kunngitaalertoq. Soorlu Norgemi kunngitaaleraluarpata aamma soorunami alutornartarput nunani allani kunngitaartut. Kisianni tamaat oqartussaanerat eqqarsaatigalugu uanga, republikaneriuvunga. Tassa naalagaaffiorusuppunga. Ilaqutariit ataasiinnaat pissaanermik inissillugit sulerusunngitsoq. Kisianni qinigaalluta pissaanermik atuisarluta qinikkat pissaanermik inissisimatinnerata, kinguneranik siunnerfilik. Tassa uanga. Kisianni naalagaaffittut inissisimanissaq imaassinnaavoq tamavissi aamma qinerissinga uagut ilaquttagut kunnginngussappat. Kisianni uanga isumaqatiginngilara taanna soorunami inissiffigissagaluarpara illarnartunngulaarlugu taamatut taalaarpara. Tassami danskit tunngaviusumik inatsisaannik paragraf 9-mi allaqqagami aqagu kunnginngortussaq piunngikkaluarpat makkaratta erneqarsimanngitsuuppat paneqarsimanngitsuuppat taava Folketingi nutaamik ilaqutariinnik taasissapput kina kunnginngussanersoq, kina dronningunngussanersoq. Taamaammat ukua naassaanngitsumik tassaniittussaasut inissisimanngikkaluarput kisianni danskit tunngaviusumik inatsisaannik allaqqapput danskit kunngikkormiunik qullersaqassapput, siuttoqassapput. Danskit. Kalaalliunngitsut, savalimmiormiunngitsut, danskit. Taamaammat aamma FN-imut nalunaarut 7. oktober 2009-mi tunniussaq danskit naalakkersuisoqarfianit tassaavoq namminiilivikkusulerpata kunngeqarfimmiikkunnaassapput kalaallit. Massakkuluukkua iluareqqusaarnermut, namminiilivikkusunnginnermut, Inuit Ataqatigiit sualummik Siumukkullu, Soorlu nipeqartinniarsarigaanni aakku kunngeqarfimmiiginnarsinnaavugut namminiilivillutalu. Kisianni kunngitaarniarnerat, ja, nej, Kalaallit Nunaat kunngitaalinngilaq, danskit kunngitaalerput. Taanna inatsisitigut allaqqavoq. Tassami qallunaatut isigigamitigut qallunaat, taamaammat kunngitaalersullu aamma taaniarsarisarpaatigut. Kisianni oqartarpugut qallunaajunngilaq, kinaassuseqarpugut. Inatsisitigut suli kinaassuseqarnerput aaqqinngiinnaripput. Tassa taanna Naleqqap pingaartillugu oqaasinnaanngitsumik anguniagaasa aamma ilagilluinnarpaat. Taamaammat aamma angussavarput, timitalissavarput, ila kinaassuseqartut inissisimanerput. Immaqa allarluinnarmik saalaaruma piniartut aalisartut ikioqqullutik 300 qinnuteqarsimasut taperneqarnerat 15.000 Qaanaarmiut Ittoqqortoormiullu nuanneq tusarlugu 15.000 aallaqqaammut. Kisianniaasiit taanna assammik aappaani tunniuppaa 15.000 oqarpoq akileraassaasi. Aappaatigullu ilumut. Assammik 7.000 sinnerlugit, 8.000 sinnilaaginnarlugit taamaalillutik. Akileraarutigissavat? Aappi. Akileraaruserneqarlutik tunniunneqassapput, taamaammat 15.000-imik oqalunneq kusassaaneruvoq, tupinnaannartoq. Taamaammat, taamatut ikiorsiisarnermi, aaqqiisarnermi, sineriammiittut qinnuteqartut qinnuteqaqqoriarlugit ikiornagit ilaannaat ikiorlugit 15.000-imik tunineqariarlugit akileraarutitigut ikiuutitut taasat, affaat utertinneqaqqinnerat kusanaak mamaak siornatigut uagut peqataasarnitsinni Hans Enoksen Naalakkersuisut siulittaasuulluni taamanikkut aningaasat naleqarnerugallarmat 5.000-imik ikiuigami akileraaruserneqanngillat. Taamaammat aamma B-indkomstitut aaqqiisarnerminut ukiumoortumik isertitaanut ilanngunneqassappata ilanngunneqarniarlik, kisianni isertitaqarpiarnertik amerlasuut isertinnikuummata inuttut ilanngaataa atorlugit akileraarusernagit tunniunniarlik. Suut aamma akileraarusersorneqassappat. Ila ikiueriaatsit taamaattut isorinninnerunngilaq, isornartorsiuinerinnaanngilaq, piviusunaasinut uani saqqummiuteqqikkigut, ippinnartoqarmat, ullutsinni aamma akileraarut peerpat 8.000 sinnilaarlugu sumut atussagami, aap, qujasuinnermi immaqa nipilerneqarsinnaavoq, kisianni isorliunerusunik maannakkut amiilaarnaannarput akit, inuit inuuniapilorujorujussuarput, puussiannguaq immeraanni tusindit angusarpaat, qaangertarpaat nalitoorujorujussuupput, akii amiilaarnartorujussuullutik inissisimapput. Taamaammat qimmeqarlutik, meeraqarlutik, kiassartussaallutik, qulleqarlutik, allarpassuarnillu inissittussaallutik. Qarlimmut quinertut kissallatsiarnertut inissiineruvoq 8.000-iinnaassappata. Akileraarutaat peernagit tunniunniarlik. Naammannerussapput 15.000-iugunik, nalunaarsorniarlugit neriorsuigamik qaammat naaqqinnissaanut inissinnissaanut ikiorseeqqissanerlutik, 8.000 amigarput, amigarujussuarput ilaqutariinnut. Taamaammat neriuppunga sineriammiit qinnuteqartut ilanngullugit taakku aaqqiiffigissagaat. Uanga tamanna tunuarsimaarfigiinnarnagu sineriammiit ikiorneqanngitsut, salloqittarneqartut qinnuteqaqquneqariarlutik qiviarneqanngitsut pillugit paragraf 37 nassiuppakka. Ila sooq qanoq pilersaaruteqarfigineraat, suna toqqammavilersuutiginiarneraat. Fabrikki kisimi aallaaviuneqarsinnaanngilaq, Kangersuatsiaat qiviaannartigu pisortat fabrikkiat matunikuuaat, amiinnarnik tunisisinnaapput, kuikkuinnannimi amiinnarnik isumaqatigiinniarnermik akilluunniit aaqqissinnaanngilaat, amerniarsinnaanatik aningaasarsiorfissaqaratik inissisimapput. Taava suut fabrikkeqanngitsut, fabrikkeqarnermut periarfissaqartut inissinneqartut toqqammavilersuutigineqassappat. Kujataani allanilu Maniitsup eqqaani, karseeqqat tallimakkaaginnarlugit tuniniaapput. Ullutsinni naleqqutinngitsumik inuit inuuniapiloorlutik qinnuteqartut ikioqqusut. Ikiorneqarniarlik nuannariinnarlugu qinnuteqanngillat. Aaqqiiniarlik. Tusaqqusaarnerunngilaq, kalaallit nikussaarniarta, akuerinngilara taamatut naalakkersuisut innuttaasut mittatiginninnaat qinnuteqaqquseriarlutik ilaannaat pillugit aaqqiinerat nuannariinnarlugu neriuuteqarlutik juullilersorsuaq qinnuteqarnikuupput. Neriuuteqarlutik pinikuupput. Akineqarnissartik minnerpaamik kissaatigivaat, akineqarniarlik, aaqqiisoqarniarlik. Inuit taamatut mittatigineqartussaagit una inuit inuuniapiloortut ilungersortut. Kalaallit ikioqatigiittarneq atortarparput, ikiortariaqartut ikiorniarlutik maannakkut. Amen. Nå, Jensi, uanga eqqarsarpunga massakkut 2,5 time ingerlarsoreeratta, immaqa aallarnisarlugu taamatut tamaanga killikkallalaarutta. Ilaa, taava tullissaani immaqa liveqqilerutta apeqqutit sukumiisumik sammillattaarlugit, immaqa Suu. apereqattaartut qitiutinnagit nipangersorneqartaraluarluta, tusaqqusaarnertut taaneqartaraluarluta, isummagut annissorlugit akiniartarumaarpagut aasiit toqqutiinnarlugit akiuisaratta. Atuakkagut, suu, suliniutigut toqqammavigut aallaavigut tassa akiortarpassi, qileqqusaarnermik tusaqqusaarnerinnarmik aallaaveqanngillat, ataqatigiissaagaapput eqqartungaatsiarlugit tikajaarlugit nalilersortakkagut, ataatsimeersuarnermi saqqummiullugit toqqammavilersukkat siunnerfigut aallaaveqarput, taakku aallaavigut illersuisarpugut. Ataatsimeersuarnikuuvugut siorna uummaarissumik aammalu amerliartuinnartut sineriammi peqataaffigisaanni, immersueqataaffigisaanni, uagut marluinnaalluta biililu qileqqusaarutiginngilagut. Suleqateqarluta Naleraq tunuliaqutaqarluni nunaqarfinninngaanniit sineriamminngaanniit Ittoqqortoormiininngaanniit Kullorsuaq tikillugu, Nuussuaq tikillugu, ilaasortaatitatta ataatsimiigiarlutik suliarinikuusaat toqqammaviit uagut pigipput. Taamaammat qileqqusaarutaannaganngillat aamma taanna suleriaaseq ingerlateqqissavarput. Qujanarlu apeqquterpassuarnik immersuinerpassuarnullu neriuppunga aamma immersuutigut tigulluarneqartut aammalu oqaaqqissaarnerput isumaqataaffiginngisatsinni imaanngilaq qileqqusaarneq tassa piviusoq aamma taanna ileqqorissavarput, ileqqorissaarluta oqaatsit atorlugit sumiiffinni assigiinngitsuni illersuinerput una inuinut taamaalilluta takuteqqittaratsigu aamma takutittuassavarput, pimoorupparput qileqqusaarutigut una matuaangatsigit qileqqusaarutigut muminneq ajorpagut piviusoq, taamaammat qileqqusaarnermut taakkartorniartigut qileqqusaarutigut pimooruttaratsigit. Slam. Torrak. Uanga aamma unnumut taamatut qujaniarpunga Jensi taggasereermat anneruniulluta piniaviannginnatta Jensi oqaasii uanga ilaliinnassavakka. Ullumikkullu qujanaq tulliani qaqugu aallakaatitsissanersugut taanna malinnaaffigilainnarumaarparsi. Kisianni aamma uanga TikTokimi aamma misilillattaasarpunga assigisaannillu tassa tutsarallattaassaagut kisianni marluulluta uani imaat aallakaatitsilaarpunga alianaarluta, paaseqqikkumaarparput qaqugu ataatsikooqqissinnaanersugut. Torrak, ullumikkut qujanarujussuaq tamassi, taavalu akunneq naalluarisiuk, Jens aamma illit ullumikkut qujanarujussuaq. Illillu qujanaq. Bye bye. Tusassaagut tamassi. Aapi. Bye bye.